Аламайкун саламуна нимиккинути улухтуну баставуллах кюхекаранненге көрер сақабыл сенен лақтақтара. Қастарсы дақсанын нитылар саңа күн берене хилян салана тэгім мекита енгейті. Бүгін сетене онақсыз күне, наделі күне, ан күн болар. Күндік рәтчулер бит, күндік кюхекаранненге көрер сақабыл сенен лақтақтара. Қаятар дағыны бөле делегаты хене үті өттібіктәқ, тахарылақ. Кайла котулах полун ден сарсер данге алгыстыл бунан бүгүнгү бири битин сагалыр бун кеңүлэн. Никтен турам мотив тах чай гитен куттун кофе атын оңостун ванна саңа күн бирин астына дохуя көрүн. Бүгүн буллагана күн бэгэ биги устужондор күндөрүн биле тебиппит. Сетинне мо сеттиш күнүгөр анда жута устужондор күндөрү бэгэ болан аспыт анан Устужон доготтор бун, устужон нусыл жибет, бар жону вокабаргет неме ититик истиндек агарлетаган болуктун. Антон бүгүн тымны огоннор төрөбү күне белгетер же саңа жыл бут болара иттен ордук калла уна бу жугусай куракка арас улустарга да болон серге дойдуга барана бу харияны турордулар онтон саңа жыл бут тыйна улам улам билен ихер анан Бу, мне думаю, он не требует кинен, караоларга, джанге хергага, мне это надо дисаны бун. Бу кинуджелы улу устюкка, батчага тумнелар, саланалларын ихентал буттар, анан тумне огонжорга, олар сурукутун эми суруюн. Бүгүнгү бийбитегер бийяка сахара сүкөнү спордун министри Леонид Николаевич Спиридинов жеттиге, аны тең саха сенин бастың семектере ден темага бийяка мен Андрей Захаров сокровищница Якутии выставка себедеси экеленилдиги, онна Билен турар бүгүнгеттен саңа сериал Аламай тас саңа сериал сүрүн геройдара келендер эми кыттыны ылыктарынан каятар дагыны бүгүнгү бири битин тирехиней болууга биги бирдилактабыт биленеби сюжеттарын тирехиней жыттары өттекеп сетти анан ухуктабыт өрөйөбүт чөрөйөбүт саңа күнү уруйду айкаллы көрсөбүт билген күн жылтурууга Сақа сенін күні жолы кетен көрір кейін етендерінен бүгін асырды алтачасы кейін ұлыстырғы отут сәтті сүрбі ағыз. Елінен әргі отут ағыз күнігін үрбі әтті қырады. Соғырлы ұлыстырғы асырды алтачасыға отут екке күнігін он ағыз қырадысты мұны болуға. Бүліум нағынан асырды алтачасыға сүрбі екке күнігін он сәтті өліне алын тардытынан отут бес күнігін отут. Арға ұлыстарға ғасырда алтаға 12 күнігін 12, қаламан дегер ұлыстарға 4 күнігін 6 градыстымны болуға, жаңыға 4 күнігін 39. Құтығылу арға ұлыстарға ғасырда алтаға 30 градыстымны күнігін 12 градыстымны болуға, Туймадаға жолоқ жүрсі көріпеді ғасырда алтаға асқа сүйірбі 9 градыстымны, салғын баттағана 7-6 Күндегі 2 метр түрген нәқті лақ болуға, күніхін үлбағыз қырадыстымны болуы ден, күн жылы кетен көрір кейін сайт ехетендерер, әрінерер. Онан күрәтчілер беттен әтиеті бет, күрәтчілер беттегір әтиеті бет, бұрыстығының қаламыт ұлым-ұламтымныен бәлдетер түйер дөнің қырадыстарынан ұрық-ұрық ұлысларға көрінерер, онан сөптіқтік таңнан. Әңгім келек ағылығы ағаң спордан жарықтанан чеген чебдік тұруқтақ, чөл тұруқтақ сылжақ қайын ген әтебін білген сасырдаңы сүрін сонымдар. Эфирге сақасыра информационный бері үйті ғасырданан. Россияға жені оту тұту 10 үйтімігінен 1,6 дәхәті бірігін әлбән, ағы 17 миллион квадратный метр ағатыңнесті. Бұтығынан ұрыстат ехтіндерер. Етекемге дойды үрдінен сүрбі 9,6 миллион квадратный метр әлбәк әлбәк квартиралағы жі от үләға кербет. Бұ 10 ағыз бірігінінен аспыцылағы 96-ні ұйдағы көрдіруіттен ағаяқ болар. Онтон нәхіліне тұтты бұд жеті бұдырыңы тағар 16 бірігін керен әлбәк. Россияға опсай көрдіруінен Москва обылаға иннеке ихер. Онна аспыцылағыр әлбәк тұту жәндей бит.
Сюсыллағы білуі қаңаластағы фтезетірі сұлыспаты бәлетірі. Үйе ұстата үлелән келбіттерілте бәлі күнінен Чапаев селенетігер Николаев кейінге фтезетірі сайдытын тұла мұньяқ болла. Историяны сегетті қатығыншы 900-сүрбет түйет сұллаққа Покровскайға сақа сысыр бастықы селігі ұтарауқ сұхар санатория тәрелді біте. Ол кемге селігі көбітер палачқа қоқаден ұры нәхіленеға өрі турасыл жыбыта. Білігін бірастар күхімнелақ сатабыллақ үлелерінен бұ көрдіруі білді тұпсыбұтын әтелілер. Онлайн тәхін анығы немалара түхі болар. Ол сағанна түркілігінің өнджіпатақ дейін сақағылы соқ, нағалбаққа политический дейтел артыс білдір көстір жандар сәлдігінен өнджен сұлы ұлғылының өлін сөйді қалалары бетеді. Білген оның қобыр аңардан көрдіқон бұғырыны Наха кайды бұтте, кінам баран нахал бақсы тихилер балар. Но хим бір білген дүйе улыс бұтығар ончалы ғырға қысылайы көсті тұралар. Усалдан улуғығар идеха жарбанкаға нәхелектерден тәрелілі қағайысты балар бірділен чахнай жон улыс кенігер ұнақ онна ұбахетін атылатылар. Иккесірінен аты тұту местеті тәрелілен икке түттен табығастақ болла. Эт санатаур тотынан ағыз мәхоқ сылковайға атыланна. Манесерге улыс ағыры қайысқала қосқолалары бәйлері продукцияларын нәхеленеға тахардылар. Олықтауқтыр сибейхей әйтү тасарағын, мұнқа балығын, сирағын дәлетші атылаған күхінгастарын қачынылар. Күсті қаспытын ұттымын танылап ұт. Мен бір бұт әт ғыламын күрбатан баран, ұрам барамын бұд әлбіт оған кейден борш істем. Суаттылар ағыраш қолаларын боршынан саяммын қылайдым. Үшігай баға ебет, наға үшігай етінен оңыр бұттар. Оны хим батығылаға барын әмін ұтысы қой боршу. Отан бәлемі әтәлгелді білі күхінгі кейі көлбітінен идәхәл үйті самай-самай шөй. Ондан толаны толи бұл бұрды шоп атиттен кәләңгі тұлан ехе қарсы қоқ. Әміз үшігай әті. Обаға да бар, ұнақ әті да бар, ихе үйе бары та бар. Білілік мелодист Нұрот Таптырыры ғыта Валерий Ноев түрәбітағы 15 сылғаран аллағы бұстапқа кин қораққа арылынна. Емельян Ярославский атынан құтығы Нұроттар историяларын, онына культураларын түмәлігер, тәрәхін үрілі ғарылыта болла. Сақасырын культуратын бір солталақ қылаты келдер біт композитор олығын, онына айыр үлетін кәрәхелер бұстапқаға Валерий Власович тұсмаллара, документлара, онына кене аймақ түрікчіте тұрды. Мелодист экспозицията ақсыне 13 күнігердері тұруға. Выставкаға манны музейлі хеттеревілілістілер, наштелілілі кейінгі, оны сарғыланы савишына білілістілер. Оны мен тұн мақтаны еметі бұл музейлі хеттерігер, директорға Николай Дмитриевич Бугаевқа, онда Мариан Васильевнаға, онда тұбары музейлі хеттерігер. Выставкаға осынан бастан сүрінден бейін ойаптар түрекші бүт тағыста, Оның осынан Валерий Власевис ағатылының мен дұбайым 9 білгітер әбітін ойаптыр. Олар оғылыра сенлері бар кейді біт. Бұчасқа соның мұт етіннік, саңа үлі өріқтің келетесі тихіләк болын. Сақа сірі информационына сұлыс бөліхеттер ғаным ақтана бүн, онтың көндігір әтшілер біт біхеге бұға эфирге өлі біт ол құрдық. Боларын құрдық біхегіне мәрбет олар ебат ағыз тағыз үсуан. Түйет 2019 сүрбек келтон 2 нөмерге хеге істің әлжеттер кеттен, әғардалар кеттен, түйірігер тұққанды қабанына құнынлар бағаларыттан хеге қартысқалар кеттен, видеолар кеттен қарсы қолық бейін кетті үлесті бар оқытын сөп, мен қайатардағаны көрдіремден. Әрінлері бен білден тұраттан түйірігер білеген мұңқа кәме бүтен мұсылы кәме болы тұрар өсі оны ол ұнтын хеге үлесі яқытын сөп. Онтан бүйінгін үйдіне хияққа торуымын ұрғытығар бұлан әргетігі сұлыстар бұд түгі білгерелері көмелі хоқтыры. Көрек қайын, гороскоп. Қой, кемді сыны бұлың күйіппекке бәйін қайдақ сыныргінен иннен құту әрелі ақтек қардыланес, сұлымақ жоңға таптал күмін ұматарға табығыға соқ күн. Оғыз, бүгін бәйін бәйіғар ойылға хыққын сәрібей жеккен, ессанаң әтейтінен сылайтарын үгіхісі тихен. Сырсырды үчігей сонуынлар күйделілер үлі чағы судырғытығағы, нонтон кейхе чумпуны рендерер. Игрелер, өссі бір судырғы күн үйінде қыраттан сынағын түйіріме. Сылай бұд болла қынасыңнен, оттың сөбілі әбәккеттен ақастан арғын кемді баппад. Арак, туғата соғынан мейгін сыңнима, баға сынағын олыққа келдерерге жонтон тұтуқтанымы. Сынаң түйіркемегер сөбілер ұрығын істен сергексей. Қақай, аңын тонсуйдақтарына сарбақта бақка тілетчі арый,
Бүгін сырдығы сыжайыр керенек әрқсыр кейі олықор төлі көтін керері көтілдір. Кыз, үтеу түмік амтанын білдерер қорсын бұхарынды ұлынын. Кемекір дөспәт кейіға әліген ұмматын ұрдық, туғада соқын өне оңырыма ден сол ұстырсы бәлейлдір. Ұяғын, аспыты бұлыт саппыта ден делеға тілдебетаға, өйгін санағын сағаланырға ұсыран айымыны ағы көмілігі. Тапталлақтар әлбәғ беремені ана. Скорпион, күйіра тұртты сылдияқтағыр үйрен көтен туалыр әйгеғар сырдығы сыжай, туаққа бартығыр айыр жауырдағысы ғыннас. Оқчуд, соғытчу бұхарыны ұлынартан серектағы бол, торыма соғы үләлер ұстық соғыз болуын сөп, чуғаз жоның сөбелерін амаларын құлғағын неңе ағырдыма. Чубуку, сөбелер тапсар жоңғын күтті тетей бәкке олырын ері қоры кепстерге тоғы ұстық кем, сот чобатча ескер келдер бәд жоңғында күтті алтығы сеті хилағы болуға. Күрілген, бүгін ұхын аяңа тұрыннаққына олыққор тұсты олары еліре келдері еқін сөп, тулалыр жоңғыр әйгеғыр болғам толағы бол. Балықтар, еден тағымын үрдетерге үшігей түген көстіуға, туққары мұнардаққына әрінер жоңғыттан, доғаттыр күттан сөбе мәкірт үрген күбістіма. Жон әйеға үрігіттері кәдер болнақтары дер. Бір бәрін бәйін әдіні қарды өтінге самай, бітехек тұқшы өтінің шансыстары дейтінді. Бәйім жекі кімір біраз ұқ, ем қырдық біттіні әтереді. Мені оны лаптағаны біраз болуым, елім кейін, оны ем еді әбәм дейді. Варварым сүйімнен ар. Өзі бұл жемет лаптағына біраз болуға барып, тіға көрістіға дейіға дейін. Мештайды береді. Сының біраз бұл әдебіттен наға беруінің. Онына жоңын көмілістіқпін, көмілістіктен, ол көмілістіктен кейі жөрін, бері көті әріптің өздерін көрімін наға дұғыйым. Күрі болар кейі, болуын бағар кейі, тұлып дақ бұлықтағы, әпетнес дақ бұлықтағы, күшті қаналағы, әлбәқ білігдәғы. Ол сының асастығын наға білігін Асастыр передачыны көрілбіні мен ағағы. Ашыттыр передачыларын үддіңін дүйін әрген көрі өтшім. Олы қамайын тіліне дірек үддің қаллақына үйін аста өтшім. Теттік сұрынар бұтын сағылы бұт. Мейірінеге бастық үнемерді ғосқолы 2 корпуғын арайдылар. Бүгін сәтенне 15 күнігер мейіндегі басты күнемеді ғысқолы 2 корпуғын үйірілік бұғығымайғыға үліға келдерділер. Үйірілік тәрәхіңі сақасырын Илдарқына Айсен Сергеевич Николаев күттігіні ұллам, бұ ғысқолы мейіріне құраты күтәріттен саста қонда бәйтті ұраты историялағынан білдір. Бүгін кені олығыр саңа түхемек сағаланына анығы кебеленге кемелді бігір сөпті бәр ғабырдуынан қатчылығылақ, түгінші 600 квадратный метрелі тақсайынлақ әбейекке оғысайдығығыр онына кене таланың бары өттүрін арияргі педагогтар сетихіліктік үлелілерігір табығыстақ ұслу бетерлінді. Сәрсірді қарақпытын қаятарда бігігі ұрымытың көмейі бұд, оныттың ұйы бет, ұйы әпінің кітті бігігі. Әді хенің чәпдегелдер, онына ұғы күнлер қамданылар оңға бұд. Білген көрі қайын, сәрәкке. Әді әсәрдіна, нен білген еға әсәрді айы әді қамы ұғы күнлер қамданылары көтдірем. Бұ қамданылар мұғылығыт ұғытын өтеқытын соғыр Мейгін қатылар ең. Асан қабыдар үлілі бет, ханны бұтын кәнгер аңне бұт мұндық. Кәнгер, еңгер. Үшіндік ханны бұтын ола қамната бұт мұндық. Үлі бетін ұбы күдік тұта бұт, онына үй әңне бұт бұ күдік. Оны тыйна бұд. Бір, үкі, үс, төт. Қалғы, үлейбетін бұ күдік тұта бұд, тоңылық бұтығыр ұра бұд. Үлейбетін өтіс бұдын, онына кәннегер аңя бұд. Аңя бұд, онына тыйна бұд, олы құптыға көлірінен табысты атый бұд. Асан қабытын көмдері бүт, ұхыпта бүт, бейіреттігі ранне бүт, тыйна бүт,
Аны бирет түгер. Илебетін тоңылықты рурабыт, онына тәк қалларынан тардыста атан. Сескетін ғылымларын. Ха? Тақалғы атақпытын ханывыт кәтетінен тұрурабыт, онына тура түйәбет дейін. Салғы атақпытын ханывыт кәтетінен тұрурабыт, онына тура илебетін үйегі тоңын баран тура түйәбет. Әне тәрдісті бұд, ұлына тұйына бұд. Бүйректер түсті бұд. Тәк ғаларынан тәрдісті атам. Аны бүйректер түйә бұд. Салғы, бұл төйтің ұңырды бұд, ұңырды ұңырды бұд, аны атаққа көйә бұд. Атақ бұдын. Мұндық өрі көтеуің баран бәрдер тамдады. Тағы қалырынан тардабыт. Ханда хиспет көні. Мұндық телеқытыне не мұндық күргіводе және ұрықтың сөп. Телеқытыне. Бүйрек бүйді. Тағы қалырынан бәрдерге тамдады бұд. Онда телеқытыне не қамыдады. Оны тәк қамданы, әккетен қаңғытын тұрыры құтым арар бұлақытын, мұндық бәғатын чүт-чүт оқсан берін, ұғынды бұт, ұғынды бұт, деп өкірдік. Бәғатын мұндық құрыдық оқсан берді қатына, еге точно ұғынды оқпыт. Бәғатын құрыдық үтіс күтінен оқсан берін, ұғынды бұт, серебетін, қарақпытын, атақпытын оқсан беріп. Онна обязательно ұғығынды бұд, дегті әқіт бәғатыгер. Отчығына әйге әсірді обязательно ұғықты ұққыт, онна шөй байы настроялақ бұл ұққыт. Әгіметтон, әрәккілі әтеге деті күнді бүтінде дейін әрәлләқпін. Бүгін әтенне онақсыз күнігір жүгіскай қорат ұтық күрджағаға Саққа Республикатин культуратын өтуелі құлігетті Анна Прокопиевна Алексеева тоғуан бейрес қарғар өктеріне. Анна Прокопиевна оғыларын сенлерін, қос сенлерін ортодығыр сыластық, сымдағастық, күрджар дейіні білімекке кепси, іпси, өрі көтеулырыр ғырба қарабыт. Анна Прокопиевна түгінші тоғы сүзбейін еткесі лаққа Советская Якутия дейін кейінеғі қайдақ ұғылан қалбытын тұғынан кәлер рубрикаға көрегін. Үтес арсардыннан күнді көрәтчілер. Мен Вера Никифорова бұн Саққа Республикатын аудиовизуалыны кейінен архиві ғабын. Сұрағыр кейіне ауылды бұд бүйірттіген кейі жолғатын кәріқсәбілі ақтек кепсен сөп. Бұ Советская Якутияден документальны кейінеға Ленин проспегін ұстын күлем мечілген ер, әдеркен жыны бұкаден Саққа сәрі барты көрбіті болу. Келер тұғын Бекенеленді бір түгенігер ұғылан қалбы білеген жүкізгі қорық қолырыр Саққа Республикатын культуратын өтілі әқүліғеті Анна Прокопьевна Алексеева. Саққа сірін сайына сатылан тұрдағына түгінші тоғы сөз бионикке сұллаққа Республикатаға культурны сұрдатыр школы студенттерін Анна Борисованы, Ульяны Шадринаны, оны Алексей Даниловы қорыт ұстың күлейді сөзділерін Елен Севердәйіз киностудия білеғы кейінеға тиген қалылар бұд. Ол келі түйәрәкелі бүп болы, маңның ағағас көрі ғұрзовой күдіқтан сыйынаға түйәрер аппараттарын ұғырай жалдары бітті. Оның бейтіні үйеміттің кәккәлігінлері тұр орам барын әттілер. Әйігі кәпсетті ағат құрғасында барын қаман хин ұғысы үсті, бейі үсті оқпыт дейділер. Оның масыңандан бардылар, ол кәнеттен еді бейігі байымдайды қаман. Мұны қорытылықты оқтары Сибиәе сонынна қағытты тұлы аллара, Центральный кинетеатры тігір жан тоғыруға қамара, Миннегес Марошынны сүйір оғылыр, өтчетоғы көмек өрдірер бейік көрі түген болыр. Бұ балтыра жаста документальны кейінеға ағады үдісірейді біп бүті сәттері сылас бұтын кәніне Саққа сірін өрхет нұруытын күннеғы төбіктерін керек өстіуілі қайылғатын ұлан қалылар бұттар. Олғынан барын сәрі ұрсылдыры келінер сөліктергер бөрдірігір оспат бас болан қалылаға. Тыл бітірені Анна Прокопьевна Алексеева түгінші тоғыз сөті түсіллаққа Аржыны Кизысовскай районға жадыңы ұлғы түрі өбіт. Еті оң үсті түрі өбіт үттін үс болан қалбыттыр. Ағадай дүсірейді сағалан бұтыр кенеғы саста қырычан қысчан әді. Қаз бірді жекергені оттақ сірі ұртығына тарын бұты.
Аччиктахны, чугас жөнөлүүтүн сүтүүтүн, бирге төрөбүт убайы сериге барбытын, уаныкы ийкете уулаак келбитин билигин дааны Прокопьевна кара куулаакактар. Немигуге сетти кластагы сконы битерен баран Аня Борисова Жекускайга республикатагы культурный сырдатар сколага беренбит. Онтон Москва Коракка библиотечный институты 1961 сыллаакка битербит. Анна Прокопьевна кергенин Василий Семенович Алексеев дойдутугар юхэ бирюге келен 30 сыл коммунизм сардыңа такахыкка сүрін редактор сол биятчынан энкелі соғыл элэбит. Оны таханын апшестуны улеттен тору турбакка юхэ бирю тэгар районна ажақталар себеттерин саллаатыр елерін комитет етін өте собастақтық үрсылларға салай бұдам. Әлбәқ кенеге аптыра, кене сәрі герой елер тұстарынан онны дәлбәғі сүрген қалыларда. Ана Прокопьевна ұлыққа көреға тардығылақ, ұлыққан жек әрген далбар қотына төрт оға марақ еті әлбәқ сен, қос сен әйіға сәбәйті. Сақа сәрін историетін бейгені күтті көрін өретін сәрген. Кими сайтыгар киренгет әлбәқ интересіне историческе седақ кино документары көрін ағыққатын сөп. Кинохроники Якутиден сұрыйдаққатына ұрту дзен телеграм каналға бейгені болағыт. Көрс жоққа дерем. Анна Прокопьевна Сөтегүл төрәбік күнгінен етедігі сенек әғарделі бет. Пригородын әселенетін жақталарын түмсөйтөрі ләбетті бәлер екі сыла болам. Бұ кәмістатан орал культуратын, историетін, үгістерін қарыстан тұтуған жоңы тарғаттылар, олақтақтыру ұпсыстығында үліға көгілән кәлілілер. Оны тағанан үрелерін бір сүрін сығыларынан анал баянай жайы күттілі көме болар. Түмсөйті ғынан сейілі бір ділігім Николай Федоров бұлан білісті. Көріп қайын. Приградный селенетек өхтеу қолуғынан нергетчі орген олырыр. Екі сылағыда олықтау жағалты спесиалиге Елена Флегонтова көгіләгінінен жақталар түмсөйлер тәрілден манна күн бүгінігердері биоғынтан тақса ара сіделіақ керен ардар, елер әбелер тапталлақ селенелерін олығы жағытып сыргар сүйрелдер көтелдер. Бейгі түмсөйбіт сығыла сұруға дейін бұл біліңе дойдуға бола тұрар, байыннай жайы тыттылақтарғар көме болар. Сүрін сығылбытынан оныттан нұропуыт, культура бұт, үгестерін тұтуған нәлінеға тарқаты болар. Кіргіттарым бары түгірі, кемірі, түгіреттері, ғыразы ұтары сүрін кәлін, бары сабат үйін, толқыйдан, оннық бұла нақты күлелігі жабыт. Сәлейіне сайдығытын үләтін күтті жақталар сөбелері ұқса сетімдіғ. Ол құрдық атын түмсүйлері күтті бірге сүрін көтін бұ сайын ұғыққа сәлейінелергер анан түхілге ұлан оңыстын. Пригородныйга кириге мурал турарын сетиһен. Бу күннәргә олохтоох турганан үтүө санаадыл буурун тәриен Джон Сергея мактала үгүс. Ону таһынан агайы хыйдаагыта селеннеге бар соғудох автобус сылаас тохту булун саңардар тупсарар үләни ыйтан турардаахтар. Оту чүгэй барыта сылаас, ырас, наха чүй тох манна мозаика уруйдах. Манна пригородка кендеки хылларга сүйсүстагы келерин абаратылар. Кендер болан тох паркы гөләһәннәрен барын тон би өйү хатыбыт кендер биге кендерге тохтак гөләһәннә тибеп бит кендер би хәкәләләр. Ол курдык болган олыһын кендерге төлләргә күн бүген белети белети хмагарым нар худургу багай бола чөшөбәттә булды нәһәр. Кыргыттар үләләреттен җәйтәгә төбектәрдән басхолынан иллән кемнәнәр түгәннәрен мичутып бакка түмсән арас хабаннак үләни идәлләр. Бу көннәргә амарак саналак жакталлар анал байыннай җәй кыттылахтыргар арас байыннай техникене харыстыр кестер сеткалар белемнеләр. Плащ палатки ден аттанар дигән сагылаты бит. Бу Елизавета Иванова беге сүрен мастер бит. Кине бастыкы бу Плащ палаткатын дигән агылан. Бітерде уже онна бу бастыкы сәкке бетеме белем турар. Ханнык багарар камсаһын тәрелләргәр биллән турар, үбә хәрчәтә хук булбат, онын җа түгәннән туганан беге спонсорлар бидер мактаны әйтә бит. Выгодная ипотека камсават байга долга агентства салаячтыр Аня Толасыновага, Строй Универсал качыктан бит әпетнестәк тәрелдә салаячтыр Павел Степановка, Сан-Сити төндүк сабытын оңорор фирма Джекергеттергер, Павловтар Джекергеттергер, онна Мичель Николаевка бәбіт мақталбытын тердебіт. Онна айтта мағағын салаячытығар Дария Бакумаваға бұ материалларға өбінен қарчының көмілісбіт өте саналақ жомытығар мақтанабыт.
Манны кақсия налбайынай жайгы сылдар бойы тарга күстергер күст сенелергер сенебен өбіл болара сарбаға соқ. Бүгін кем қасқа дері бары? Білім кедемі қас қолбыты болы күргітті. Кім білігін? Төт болан әрі бітті. Олар қасқа бітерлері бүгін наташ. Мен бүгін оған проблем күттін. Төт. Бұл құрдық пригородны селенетін жақталары түмсүйлергер чақшы бары дойдулары сайдырғыр, бар жонын сәргетін олықтырын тұпсырар тұғығыр іс сүріқтеріттен ғылжан тұран үлілі әлдер. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Сыңы күн, Джокускай. Күнді жөге біттін, үйе бүліге оларар Парасковия Гаврилевананы бейін сасқын толбуққынан ититегі стенек әғардәлі біт, бағарабыт ғылжар дейіне біліме. Үләғәр үрдік сетихилдәрі оғыларын сенлерін құру көрді ғырыттыңдар ұғын, жоллоқ, олоғын. Әғірді не күтті ұс алдан кептен етіттен чугас жөгелерін ден бейіқі әғірді әкелін ғытар. Анан күнді күрәтчілер біт, әңгі меманлық іти істен әғірді ләқ, істен әлжетті әбетер туғыра саңаны, сонуыны үті қытын бағыра болақ қытына. Ағыз 9-12-2-9 сүйірбей келтон екіне берге қарса оқ үт оларын. Онтан саңа күнгіде хияққа түнері түстәтін, керенәрі кірәхелетін, бегіннен бірге болын, ұратымын. Эфирге республика сонунларын көрегөт үті хасырдынан. Сәтіне сүрбек күнігер томпо ұлығығар қалыма аян солын ағайық часқа сабықтара. Маннық бұхарыны қайаттан түйер қар содулын туаратары үйірі қыңтылдарынан тахардылар. Ол күрдік теоплай күлучтан арақсыға дейірі хасырда тоғыс аңартан күні секке часқа дейірі бары транспарка сұры қачықтыны. 519 километрден сағыланар керчікке ұйтылдар үйірі қа. Федеральны сол ағын сұватын бірісті бетелері күтті ықтыра. Оны тәңе бүлі солын салалтатыттан, ғықсалағы бұғы майгі министері істебәтеттен, ғос автоинспекциаттан соғыл көмес ұлыспатыттан, онна датын олықтоқ тірілтеттен тиектірі. Кин қоракқа автобус аянныр саңа сетемен басты күті хүмәған олыққа келдері етінен 2-4-5-6-7-14-16-19-30 нөмірді автобустар қайысқалара ұларыйда. Етіне тәңе 11-12 нөмірді 2 жону тахар саңа маршрут тақсыға. Қоратты автобустара саңарды бұт қайысқанан сетенне оан ақсыз күніттен бүгінгеттен сұрыны сағылықтыра. Жокускайдағы 13 нөмірді ақтулықчан ұхуян педагогтара ұхуячылара оғыну етеге өретеге анығы технологияны туханалар. Бұйыл ұхуян спортивнай 3D комплекс, онна бабашқалар ден бірайығынан олықтоқ көгіләхінері өйір бірграмма көрі ғарқыттар. 2-тіңінші сүрбе үй сылтан тұллықчан оғысада моделированияға Жокускай үрдінен соғытоқ федеральный бұлғаққы болар. 10 тон программаға кенелер 3D комплекслары күтталар. По пространственному моделированию федеральная площадка волонтурабыт. Олаты болланы бо оғылыр ұғыян састарыттан. Беге етілләтшілер бет, будущие инженеры беге етін тағырықтақ бұд. Кенелер болланы бо пространственный өттінен, сайдықтақтар, бо ұңа, қаңас, кен, ұны өпсенім бо алыра ол Илиске урухидурера болбакка, келелер боллағаны бо пространственны оңықтары оңырыр болын тақсықтақтар. Сахасырин филармонията өребілге Жокускай лоқтауқтырғар оны ғылжыттырғар Пушкинский веноктен музыкалыптақ кейетін біләқтәті. Жоро тәрәхіні ұлу бәйет онына сұруячы Александр Пушкин түрі өбіте 200 сүрбе бесілгар ананына. Симфонический хор бәйет айымнеларғар сұрылыбыт нұучы композитордарын ұрыларын, романстарын толырды. Оны тәңе Георгий Свиридов айымнетіттан кенсер сорақ түгеннерін көрдірділер. Беге қас бетті концерт бітігір, на трепетный дек, кюстях тик белем не навит. Тяжело в учении, легко в бою деби куту полохтах. Хас бити концерга, хас бити ирэвот произведение бит, барта олох на Иисус керете, олох манек тутан тату работен ихин, бартын олох хас бити тылын, хас бити нотатын, хас бити слоган, хас бити беги сананы тирет дехтах полох бит, музыканы тирет дехтах бит, ис қоғанын, ис тургун бартын тирет дехтах бит, онын бир даны пустой деби кадылы, бир даны күндой нота, бида күнді звук оқ болықтақ. Оны қаз бейдейдің аттачу айды бұд.
Сахасыргар олонқы күнін кеңнік бәлетектері. Бұйыл республика ұлыстарғар арас конкурс, бестибәл, бұстапқы, спектакіл, научный практический конференция онтында атын бұланынар. Хеттіс 10 класс өрінәтшілерін орталырғар олонқыға ұрақтан бәхес республика тәғи олимпиада. Олонқылыр кукулам ден кукула бестибәл конкурға. Мұнқа олонқыта үгіз жон сәңәретін ұлыға. Сетіне сүрбе бәхес күнігер, олонқы күнігер Илдар Қанайсе Николаев олонқығыттарға ұхуқайы таха Рачыларға, ұстарға онна нұрот мастырдарғар сертификаттары тұттарыға. Өксікілі құлексей атынан нұроттар доғырды ғуларын жетігер, олонқы күнігер аналағы үйрілі әқтірәйін болуға. Сонымы дәтіннік, болғымтығы дейін мақтана бұд. Саңа күн берінде көрігіт, көрішілді бүтік бітіғадылдан ағын хезінірі бінген өлден, аға бүтін Нүрбі өдейін ұлықтауғын Протопопов Виктор Васильевай түрәбік көңінен ететек істендік ағырдылы бейт. Білегінен 6-15 сасқынан кергенің, оларуң, сеннерің таптыларға ұрғыттан аңын сүйіс сасқар дейден алға бұттар чөл чеген бол амматтан. Таттаттан, малығайттан, құрлаттан оғыларың сеннерің. Салғы, күнді жөге бетін Анжела Васильевнаны дүйбілейдің күнгінен әғардылы бетчеген бол, ұғын жоллағы ұлығы олар әғардыны күтті жөген кәті дебеттер. Еті күрді бейеқа естіңілдеттер кетін әғардылар кетін қарсы оқы кеті оларың, мен қаятардағаны ағаны етіндер еғым. Бейгі студия бұтығар, бүгінгі өрілі әкімі бұтығар маңнайғы өлжік бұтын ұрыду айқалы көрсін. Олары бұт, сақа сәрін бастың семәқтері дейін бұстапқа тұғынан бияқа кәпсейпсей кәлім. Сақа республикатын культураға өтуелі, культуратын өтуелі әкөлі әйтті. Сақа сәрін көміхін онны күнді тастарына сударысығын деп, ондатын байы дұғылы көрдірі салатын салайатшытам Андрей Петрович Сахаров. Өрдіктері жүйәсірдіңі. Бастың семәқтері дейін бәрт ұлған деққа дейін, ұлған деққа бұстапқа ұлары тұрары бүт. Бұстапқа тұғынан кәпсет еқті. Мұнда бұстапқа өтер еғір, өпсенан үдді әлбақ тірәйін үдінетік ерер. Ол еғін бейге бұл Сақайырын күнді байын сударыстығына қаралы терілді. Ассоциация ювелиров Арктики. Тәлілтті, онында бұл Петр Петрович Романова атынан құдырыстың өтшілісі үш тәлілтті қолбағымыз санағыдың түмен күшпінің қолбаған тәрігеттер әйімік болар. Сәп, бұл бұстапқаға оңғықтары қаддақ сүймерден ұлығыды? Онында бұл бұстапқаны тәрігерге амбастан балғанын оңғылар, туалерді білдер балдыра сұғала құруға тұрғылар. Бары ювелирдерге интересті жаңға ұйтала ауыппыт, оны бағала жаң күтталар. Анты білігінде аның хайапқалары қалар ауытпы? Хайапқалылан бүппіде. Оғын амыран бұстапқа бұл үші сите туралікте қанады. Тойырдаққа бұл Москваға ұлақан российский масштабтақ, ғақаран Россия теребі бұстапқа бұл тұрар. Россия, любовь моя, искусство ювелиров 19-21 века дед. Мұнда бігі дойдығыттан тардығылағы бір ювелир күтті қаддар. Кені үлелерін аналыңырынан бұл қасырдағылықтақ, ол ағалдағына тұрардақында бұл ұстаққы бұл сетектақ, құтықта, сілігі сетектақ дейін. Қағаңыттың онына қағаңы дейді тұруы? Қанына онына? Бұл ұстаққа бұл бүгінгі күнттен бұл сүрбе 9 күнерділі екенелер ұстады болар. Болар сүрі кейін бұл ұстадығын екетігер. Камдарак бәрдетін егер бар, Сақайырын байынды олың көрдірер, Демиат Сокровищы Республики бір салатығар болар. Кері білет ғанаты түхі болуғай? Кері білет ғанаты ұлақан жаңға үш мүхақ әттің хаққы бай. Студенттерге, оларға, пенсионерлерге мүхақ бейін. Оннатын бұл әлбең ұлақтарға, анал байына жайы қыттылы ақтарға, әркенлер жегеттерер басқы. Кімнәқ білілер, көстір, ұстар үлелері тұрдылар? Маңнаттан бігі білілер, көстір, бұл әге әулелі ғыдар тәлітелер бетті. Масеская Петра Алексеева, Я Золота, Уру, оны керге құрды ұлақан білілер тәлітелер бетті. Масадың үлелері күтталар, оны тағандан
саңа аттар. Бәдірі бөйге ағылдәнірі юбилердер бөйледірі. Онда тақынаны студиондар дейбеді. Онда қоқ, оны тақыны сөз студиондар бұйықал бәқ, бұ анау өректілілдері балдар. Университетке, Артистеске институт культуры, құдыңыздың келесе бөйге аға ойылда қадар студиондар бөйледірі әме тұрар. Антон, бұ мастардар күтті, ұстар күтті, выставка чертитнен, масса дарга такер сюху, кепсити хин, онголовата. Онголовата была тон, бо кельбитеннар, бо выставка не кура кельбитеннар была тон, барта бо атра холлара, кемилете болара барта холлан кепсия, кепсиянерия. Бо выставка была все на экскурсовата рыгутлар. Экскурсовата бартан кепсиян сян, дах тюбкта улага, онда бремнене хаджалдар. Сеп, кыхын Кыхын сақа сәреттен сағалғандар ден, ұлған бір әйек бар, онында бұл бір әйек тетшетінен? Бұл ұлған бір әйек бұл өпсенен бұл туристары, хағабыт серегер, өлдеттері ұңырар, ұғыр. Кыхын сақа сәреттен сағалғандар ден, ұлған тәрәйін тетшетінен бігеме бұл. Анна кәлді бұл кәліп біттенлер, бігі бұстап көдің көріктері ден, анан тіріп біттер Қанны қораттарттан бұйыл имеже кәлін көріқті әқтері, онда әрді қанттан кәлін көрілді деді? Әрдіттен бұл сақабыт сирін олықты ақтыру. Онда оланда бұл ақабыт сирген ана бінен кәлбіт жөнлер, онда бұл күхін сақа хүрітті қалғандар ден тіреңе кәлбіт жөн, бары кәлін үдді ақтыры жән дәне әрелебіт көтебіт. Дубай, диктитастар, көмістер алмастар балылар. Онтан бұл выставкаға туақ материалтан оңғықтар балылары? Сүрін оттан қайыз қауыт болан бұл көміс, онна болан бұл күнді тастар, онна бұл хақауыт сүріндігер бар көстер өңінәк тастары тұттығып болалар, онна білген үрде ғалбақ әлейді мұғыттың өлер балылар, тауыш өшіген күхан оңыру, үлелері бағалылар, оны сүрде әлбәң материал тұттылар. Оны кәлбіт жәнде көрдіқтеріне бейді. Бейді. Онтан бұл ұрынғаттан бұл атын тәрәхінәрттен бұйылғы тәрәхімі тұғы ұратылақ болуға? Тұғы әрінәрі? Онтан сұлтан қылақсын, бұл бұстапқа тәрер біттен ірді біле, бұл ұрынғы бұйылғы Бұл кергелбіс мәқпіт қайдақ сайдан ерін, маңыстарда қайда үлілен ерлерін көрі ақтыры, істі ақтыры, сергі ақтыры. Сөп, ұнаттың өссі бейді, жөні әргені қанна қаған болары, жөні әргенің ғыққа? Антон, мен сақап сүрін ұлықты ақтырын, ұнат бары ғылдеттірін, бұлар тіреңе. Хыджан көрін саңа аттырар, еқтыр дженерін әбін. Онында бұл бұстапқа Сокровищесі республики кейрі болса дұны кетер болар. Экскурсия қас жас айқасырды 10 жастын ағалынар. Турнико онында 5-ші күн бұл 5-ті ақ бұстапқа болбат. Ойыр ақ онында бұл ғыры білейін да халқанан бара тұрар. Дезінші бекше болар. Онын беге бары жөні әргені ұныра бұт. Кәлің ғыджың, көрбіт жан, бәйәді жоңғыту әлгәтері етіндерің, білдерің кәлің көрің сәрген жан ұңыра бұд. Сәп, үл жіппетігір мақтаны бұд, сөдағаны айар тұтар үліғыт, тағырлақ, кейлақ, құтулақ, ұн айымелақ үліне бұғар бұд. Мақтан. Сәп, чүрапчы ұлуғығар әрі бол баққа, бөтін республикаға бір тарбаққа баттанар, кең Иіс сыға сүрбі салдақ үбілейін үйріләқ бұхыға майғыға білет әйтім. Талбаталанына қыстәнгенлер қайдақ үліле қамсы олар-олларын бейгі бір өтіләқтір бетіп аран білістілер. Көріп қайың, істек қайың, сәрге қайың.
Джоге уран тарбахтар истеннер сыхтара чурапчылуу гарера болбакка бүтүн республика дүнөн саха төрүт таңаһын пропагандалан тенитен бу кайыскага хүрбе хылстада ситейлекти гүлелен келдилер. Айылгаттын айдарылар истеннен татта талы кыйга Татьяна Карсанаева ого эрдегеттен керени аяр тутар истеннер бага санаатын улукка келлерен 2-4 сыллакка сыйх арынан арчы үйөрөтөр кийне вирге үлели сылдар жөгелерин ыңаран сыйх үлетин кара бастыгыттан тетипнеатик сагалаабыт. Бирсо дедин кортамнахан өлелеп бит. Ол кеннеттен мен жевер тахан өлелеп бит. Антан алханагам өлеп болан алтадалталах же тутан онны сыхтырынын өлелеп бит. Ол кеннеттен агайхы болан баран оглар өлеп боланнар. Же кергеним өйен спонсорданнар экетестер утас же туттан онны сыхастан өлелеп бит. Коллектив үләға да сыңяланға да мәлджі білге сылжан, сақа серін кәрі бәлей сірдерінен кәриян сыңянар, сындалғана ғулеттен аралдзиян ұлар үде үгесті әқтір. Сыңялан кәмінер бітігер боланы, мен Татьяның қаламына бәйтін чахынай мұсыныларынан еджен. Сас бастықын үргүхінгі тақсы бұд. Атын долуыстарға баран кәлі Будок сеньялан кемнергер кыргыттарга эме миниманиятын уран колобрын. Чурупчулугун уктоктору ордук аяр тутар коллективтер жөгелерге макталлара улахан. Истен хамай ыракан кехе аны кинлер бу талан бут идеелерге наха шүдүк олак эрелектик. Уна жаңа итагаллектик үлели хиттар бихалыстен үрәбит. Өсөдө ситилере албетин. Сыйх хүрбе халлах үлөйүн белетир үрүлөх тарахнары 2 күн устата айылгы народ айметин жетигер ытылына. Ол курдук бастакы күн калада айтигитер улустагы күрәгай тарийен манна 11 истеннен кыттынылла. Манна алагар нелегиттен Мария Махначевская муңутур кайлаанан тагыста. Юбилейин агатан ии керетин искенерен денкиниге күн сирин көрдү. Альбом кинига ден бу кинигат абайы тахтылар бүтүн кетти, клиенттер бир тахтыларын кетти. Бүкүргөттөр бар памет болдун дем мен бу кыгым Антонина Фанасьевна тугунан кинига оңордуп. Выставкага караванда кагаланык бүтүн кетти. Бидде да аны мактал кумагата бири хуа калачты бит со. Олон кыгын бири да көтүп кетип, бары тегер хаяннаны басты күрдел, икке сүрдел, басты кеместе болан калачты бит бары тегер. Башты барды ярытты бұд. Бұ құрдук сақалы ИСУ сәйгетін долар бағылан, әлбәқ ұлыс республика тағымнағы мастердары еден тағар бұд жөге ИСУға, өсті да аяр тұтар таланнары сайдда сақа жанон талба маңы таңағынан семей тұрақтыра. Анны Сименова, Альбер Пудов, саңа көн түріпті. Жақчы дағаны сақабыт сүрі талбаланнақтарынан байдеқынады. Онтан саңа жыл бұд болары төрден төрт қонуққалы. Екін доғаттар саңа жыл түбіктәқ күннәрі ағаяқын өнінеме қорап бұтығар дағаны, арас сергі өкка дағаны түбігілен ағай беректері дебік күдіңін. Түмі өңнер күнін, түрәбік күнін бүгін бәлетейлер, оғыларға күрекі шүбе ама күрдігі текпін бағарауын, осқолаға тұғар қой таман. Онтан түмі өңнергі сұрық-сұрық Чырапчылу ғыттан бүлілу ғығырты ебіт, сұрылу бұт, суырылу бұт, кенеге сөтен семелиян қал бұт. Оны оқа бүлі ұлуғын үтіө жонын үләхет бастыңдарын өйтекер, кенелер алоқтарын үлілерін қамнастарын сыдатарыз қоғаннақ сыллата әлбәқ кенеге бүшәттінәрі. Ол күрдік бәкчөңен әйлеген өр сылларға салай бұ сударстығына сұлыс пөбетеріне Николай Иванов сырдық керейгер жолуң жинер бәйәғар дейін өссі бей саңа кенеге күнсерін көрді. Көрі қайын. Николай Никипервис үлетен бастығы күлекке управляющыйынан сағалабыта, салғы өкіндіге зайтехнигынан бөтінгі қону бірге жерінен үлелей біте. Итікеміне 1900 ағуан сыллаққа ты үлетін қыяр қотор салаяқчы бөкчіңе негелегер себет бірсідетілінен талылар. Итенне бары білейден көрігітін сатабылын ұран туран негелеге 17 сыл ұстата үтіе собастақтық салайбыта. Кені тұғынан бұ кенігені оғылыра күлгәскем егер оңыран тағардылар. Онына бұ кенігеға Николай Никифор жөрттің түрікі сұрықсыт кей боларын бұғытынан бәйті олығын, үлеттен, нәхілеген, жүгін, сәргеттен тұғынан сұриян қалар бұд ақтығыларығар әбі
материалдары комуян, бу кинеге ситен котон тағыста. Салаятчы эре болбакка, кине комугой кохойнют, бүхетінан бу кинеге арылар, ол күрдік бу кинеге ған, бәйті аян қалылар бұт сұруюлара, қанна даған рүлбеш әттеметек сұруюлара келділер, нәхлегін өрігөйін үріетін сұруй бұт аптар болар, бу кохонугар Захар Степанов матып аян бу үрре билген нехлеккеттон өрүгө эретинен туттулла хиджар. Элбек үтүө мааны жоннорго аны бул кохоннор баалар, алгыстар баалар, бу өл болууга алгыга, аңа жай кери алгыга деген. Обсене Николай Никифорович олокко үчүгөйи эре көрөр, үтүөнү эре жоңго багарар, сахалы мындыр, токуйдак кетен биги сыналыбыт, бүкенге кемнерге жолуң жиңер беягар деген кохоно. Тарқарна. Ол қоғанға бұл беге ұлыс бұт әмее білер, аңа тақсандырар меладия дені тәқпен бағарабын, Сергей Протопопов, Ескербек үрі сұруян білген бұл батсап сетінгінен Куяр Нүңгөй Республика өрдінен талқанна жолуң жігер баяғар, жолу соллан тұппаққын, сылғылағын, қайбаққын, бейтер өхе үрдіктен көрдіңгін түәрбәккін ден тұлларынан сағаланар, онны манна чақчы дағаны бұ жолу бәң оңыстығын жыны күтті бейргеғар, қалқаны білбәкке аяр тұтар түбіккер ден Николай Никифорович сұрияр. Никифоревич бочоттақ сыңыланғада олорон үлеттен тәйбетіға. Кені бұйбар қамығыятын, нәхілек бітірәнлерін себетін солбұлды бат бәресі дәтілі, орайон бітірән себетін президиумын чилені әті. Чөл олығу спорды өрі тұтара, сақымат добат бильярд күріқтерігер қыттан сетихеленері, оның кені олорон үлелен аспыт дойдытығар бөтінге бильярд күріға кені сырдық атығар ананна. Николай Никифорович, мен 15 жылдағы қалам барамын оттым. Бес өппет, кіне қону біріге жиреті, тон бейі. Бұл кәкке аларға Николай ғыттыттан бейлгі алтыған, бейлгі өлелен, соққос көлелен. Маннатым, культурнай мероприятиялыға барылар. Қыттар әдімет, Николай дүйін. Бұл серттен бар әділі бірге әйде өппіт, бұлқыда әйде өппіт, үліға әйде өппіт, спорт көмей бірге әйде өппіт. Кені қыжағыстар әветтерін, президентерінден өртсілілерге бұл бәтін әлігі рүлі әбіті. Кені қытта жөй сұйанна айтаттын таварыс бұйыдынан. Туыма ұлға мұнна айын болар болла үрі мейін үлде Ити курдук Николай Никифорович түрөбүт дойдутун улуун сайдыытыгары сыралах үлете умнублубат суолу ийхи аймак биле жонугары сыла сыгына амарах майгыта үтүө өйдө бүлү кааларда. Саңа күнгө бүлүттен Александра Кабытчарова. Күндүк рачүлөр бит биха ыпысырынаргыттан үлесте бит чакчы даган экен эки кемиңе сака тылынан уусурунан итин кылан чыпчаала олоңко бигул олоңко бутун үйететтер сыллақ сұрыптақ бір әлбәқ тәрәхінлер ұтылдар болылар. Оны да әттен әтер болылаққа кәбәйе ұлығын сейттен әлеге бігияққа сонынларын үгістік үлестер. Оны ванна әмейе сонын кәрінстер, Сахар Республика тұғар оғыс аз кәбәйе бүт ұлығығар нәхелестіпе сылларғар аналлақ сейтті бүт нәхелегер олан олаттар бұтығар аналлақ ұлу ұлыңқо ағытын ұлыған көреғі болан аста дебеттер. Ана қартысқалары көребіт. Чақчы дағаны бұл оға хастарыттан, науылың қону ғойалары үтшуге ел күрдік, сейттебіт нәхілеген келер кескелдері, сақаларын тылын үрдікке көтітәрі, әтір әхімметігер сүйірбе бір ол оға көқтәк күттіңі ұланнар, олу састынны бұд, онына өрді бүт дебіттер. Мана қартысқалары хеге көрінгіт, қаятар дағаны мейастынықтақыт, Олықтоқ культура жетін үліхеттерігер үліхеттерін аттарыттан ұлыған мақтал бұтын тірінде бітте біттер. Және мінеме отой оға аспыттан олың қолы дүтін оғыта өнген күрекқа бұл маңды күрімі нөлжағай дәқпеттен ұғарылан кәлпет ол бұнанан қаятар даған әме бұл үббе бір ол, олаттар болары болан, олаттар олың қо күрек арқыттарлары чақшы даған әбі Уыз сақатылын сүметін сүйген әттерігер қанлағыр оғар дәқтіреттен еңірінәлілері жүгей. Сәп, бастық үнімерді оғылыр медицина көмітінен чөлгөт үйхері салатығар, дұрубиларынан қатчықтақ оғылырғы сақа төрүт оғыларын оңыруға мастер-класс ұтылынна. Манна бәрт ұраты мастер-класс тұғынан келері сөзетекер ұққайын. Бастық үнімерді
Сирияқ оғылыру медицина көмекінен жәлгі түйірі салатығар дробеларынан қатчақта оғылырғы күннеті арас тірәхінлері жәріптарылы талылар. Оғыну жәлігер түйірерге арас неманы тұтталар, физиям тәхи, медицинский массаж, ұлтыққа арас көрімін. Оны тағынан трудотерапия ден әме бір нұмы бары бет. Бұл анна оғылар ұрғыынан, оғылу дегетінен, үлілерінен онымын оғыран жарыптыналар. Ол күрдің бүгін оғыларға саққа түрі тұғырынан неге мастер-класс болылар. Икі үліте тәнінен үлілен нады, оны тағынан ұттым бұл үшедік тол-күйді дұқын нады. Онына үсі шүге еден бұл күджік әбігелер біттен кәлбіт тұқпалыға де ремеслодиевік күрдік. Ол оны әбі хайынлары сөргүтіу күрдік болар. Оныттан оғыны әмтәйін барды бұл қастағын қолталақ тұқ. Мастер-класс түрін ұрадыдынан бұлыр-бұлыр ғаттан өбігілер бітеттен қалбыт ұмына бұғыты бұт ахуаран етін немата болар. Ахуар омық түрід өйді бүлін, өйін санатын, итағалы ненеріне солдар омық ұрадыдын көрдерір, бәлее болар. Бұ маннық үлінен аңығығы оғылар алу сәңерділер, онына сөбіләділер. Бұл қолуыра бұл бігі сақалар бұлырғы тұқпыты, ұғыр бұт бұл, ұлан көндіққа. Бұл китайдар қолуыра тұғынан оңырылдыр еді. Себердіғыны бігі қолуыра отынан оңырым мұт қолуыра маңдық ұғырдың алдыр еді бұлырғы жөштер. Ол қолуыра бұл тұғын көлімді техникатын қолуыра бұл оғыларға көндіріп. Емін атын бетіне көрімей техникалақ қолуыра, оға үлілі атағаны екі дейтінен үлілдейді сразу. Антай Елита, бәйін әбілетін да, мұндығың ұрғын? Аға, сөбілетім. Тұғын үгіті кепсері мастер-класқа. Аттын веге әбөшіні үрттік ұңырды бұд, онына күрәдік сатады. Күрәдік сатадың да, бәйін үлігінен онымының ұрғын әбілетін да. Тұғын ұрғатшы күні? Браслет, кольца, жарелі. Тұрғы дүгінді? Аттын күрәдік. Бұ маңдық мастер-класқа оғы бәйдің үлітінен оңырын тұтан қабын көрірі кені өйін, тұлын өйін сайынларығар жарықтырығар ұлақан солталақ. Кейін сәйбетісе бұ маңдық ұратыны маңы жарықтыр бүлігер келлер яқпыт, онына кәтен көрі өқпіттен санатын әтті. Тұлғары бұл баққа бұл қолымыр математический, логический функцияға мия олысты ұлақтың көрі бін. Оныттан бұл мастер-класс кенеттен бігі бәйбетігер бұл маңдық тұғы методиканы келлер еқпіт, оныттан кәтәң көр еқпіт. Кәтәң көрді еқпіт, онына жа білден кәлеға де, оға қайдық бұл кенеттен хайды бұтын еген. Оғылар ұғыр әнне санын жарғыттан доғыйын ұлылар, олыс астынылар, сірәдің қарақтың сұрдабы қадылы болылар. Оғылар бұд жәл тұрыптыра, бігі тирақтақ сайдылыра бар бұд өріпті онына жалы. Айына Егорова, Андрея Секретов, Николай Жарков, Саңа күн, Джакускай. Бігі бұға фергілілі біт, нөмір біт ұлары біт, тағыс-тағыс есуан түйет, 2-3-9, сүрбекке 6-12 нөмірге хеге сұриялырын. Онтон үтіу күнінен бар жаммут Алексей Егоров тақсалайар, Сергеле қуаттара, амсамбылдара, Казань қораққа, Улақан универведение дейін конкурсқа ыңырылы бұттарам. Онна кейетем Настя, 5 болан күтті бұттарам, онна финалға керен үхіс бұш отақ местені ұлылар. Онын салай айтшыларыға, үйрет айтшыларыға, Егоровтарға, Кыргыттарға ити істін әғарды. Алексей Васильевич тақ әдәрі чаппытығар, оғылар бұтығар, сайдаларыға сүнкен үліні ұталларын сәргейбін, қайғыбін, дебіттер Альбина Кириловна тит ары қаңыластан. Еті ұрды бігеқа істін үлдеттер кетін, әғарділер кетін. Түйірігер тұққанның қабанына қонымдар бағаларыттан, сетихелер кетіттен әге үлісті олар ұқытын сөпонтон. Бүгін кейі көрдірір әйтінірек кампанияға аңа сәдел сұрақтын еға аламайтта әстен дана сарт сценарийді. Сценарийін оңыр бұты, онына Ольга Ушницкая режиссердағы «Сауыз саңа ме бұрылу салдыр» сериалы қаятар дағаны бігеге жомыз Сергей Олымны тұстақ бігі бүгін ғылжыттақ болуқ бұд, көрін серуін герой ойынға бұд артығы сөмекелін күттіңі ұлыға, онын қаятардағыны саңа күн береге берене астына дұғы көрін. Үстужен доғыттар бұд парағатығыр қойыттағы күтігі, Росқұлағы өрінер оғылар бұд әме
ускулага тегер хойтабак тегер хасан артын оку сагаландар анан теринеңит ажо акаматын анан онтон бүгүнкү күндө хияка үтүнөрү түштөтүн керендер экелеттин топку таратобустун толкуйдабы кыт эретулдун ден сарсердаңы алгыс тылбын аны бун онна сетихилях күнү түбүктөх үлөнү тахарлах жыланы. Этен барына гарих инине көрөм баран чыпчылай инине кайюу яга бир час бут устан агоста күнүкрашлы бир сөзаганы бигинин бир час бирке болун үттәк чегетин куттун кофегатын остун онна саңа күн берини астына дохуя көрүм ген ыңырабын. Бүгүнгү бери бит бияка бир лакта бит белән нәбит интригине сюжеттерин онна интригине жылдары кетте кепсетти. Аламай тастен сабыз саңа бурулуу сылдар сериал тугунан бияка кепсенипсен бырыктара сыддыктыктара анан бүгүнкү күнгү тияка төнөрү түштөтүн кендере керелетин сасыдаңа күн жолтурун кетте бисекай. Сахасирин күнү жылы кетен көрөр кини хитиндеринен бүгүн сыддалты часы кини улустарга отут сетте күнүһүн 1 градус тымны болууга. Иринен эрге хасыр далтага 39 градус тымны күнүһүн 17 градус тымны болууга. Оору улустарга хасыр далтага 32 күнүһүн 19 градус тымны болууга. Бүлүүм нагынан 12 күнүһүн 17 градус тымны, өрүнөр антардытынан 35 күнүһүн 30 градус тымны, арга улустарга 14 күнүһүн 12 градус тымны болууга, калыман диги улустарга 4 түйөт күнүһүн 16 градус тымны болууга. Жаңыга хасыр далтага 4 күнүһүн 39, кутугулуу арга улустарга 30 күнүһүн 22 градус тымны болууга. Туймадага жолоо жуусу көрүп бүтүк хасыр далта часка 29 градус тымны салгын баттахына 760 миллиметр кетенеспит күнү суду көрүп бүтүк хогурулуу линттен күндөгө 2 метр түргөн актыялак болууга. Күнүһүн 20 градус тымны болуу дээн күн жылы кетен көрөк инсайт ихтиндерер эриндерер. Каламыт улам улам тымныйан белер 4-10 такса градустар тымныйан болан эрелдер анан кыдатчылар бин кайралык тактарын ыңыремете калынык таңның эңенчеле кахалыгы ахан чөл туруптак сылчың онна билден турар спорттан жарыттанаңы тэхэки экитен каңгытын чептигеттин ага күн бирин астында дохуя көрүң сасырдаңы сүрүн сонундар. Эфирге сахасыра информационный бери үтү хасырдынан. Россияга жени оту туту 10 итүмүгүнөн 1,6 дэхэтэй бырыгын элбэн агу 17 миллион квадратный метрага теңнесте. Бутугунан ырыстаат ихтиндерер. Ити кемге дойду үрдүнөн сүрбө 9,9 миллион квадратный метрлэг элбэк квартиралаг же от үлэга кирбет. Бу 10 агыз бырыгынынан аспыт сыллагы 96-ны ыйдагы көрдүрүттен агаяк болар. Онтон нэхилэйне туттубыт жете бұдырыңы тағар 16 бырыгын керен элбэк. Россияга уопсай көрдүрүнен Москва облаха инники ихер. Онна аспыт пыцыллагыр элбек туту жандай бит. Сүсыллагы бүлүйү хаңаластагы фтизетрие сулспата белетир. Үйе устата үлелән келбиттерилте бели күнүнен Чапаев Селенетигер Николаев кинге фтизетрие сайдытын тула муньяк болла. Историяны сегетте хатыгынча 1904 түөт сыллаққа Покровскайга саха асысыр бастыкы селлиги утарок сухар санатория терелді біте. Ол кемге селлиги көбітер палачка кухаден ыры нехленияға өрі турасыл жыбыта. Білігін бірастар кыхамнилақ сатабыллақ үлелерінен бу көрдіруі білле тупсубутын этеллер. Онлайн тәһин аныгы нималара төһү болар. Ол сагана түркүрөнүн өнжибатак ден сахагыла сох нахалбака политический деятель артыс билдер көстөр жандар селдигинен өнжан сылый ылгылынан өлөнсү да калалдар бетете. Билгин омнук хобур аңардан көрдөхөн бырыны нахакайды бүтте кынан баран нахал бахсити хилер баллар но бихим бир билген бихи улус бутугар ончалы ырыха кысылайы көстү тураллар.
Усалдан улугугар идэхэ жарбанкага нэхилектертен терилилэг хайстваллар бирдилэн чахнын жон улус кинигер ынахуанна убахэтин атылатлар. Иккисиринэн аты туту местете терилилэн икке түттен табыгастах болла. Эцэна таортотунан ағыс мэхок сылковайга атыланна. Манисерге улус агры хайскала хоскулалары бейлэрэ продукцияларын нэхилэнияға тахардылар. Олоқ-тоқтор сибейхэй эту тасарахын, мунка балыгын, сирахын дэлэччэ тылахан кыхынгастарын качынылар. Кусту господин там танула вот мин бу эти бир вот это нам кербатам баранурам барам мы будем бетон кирен борщ систем. Соттулар агрошколаларым борщнам сэм мин хлейдем. Ишугай багаевит нашугайти на нор буттар. Он им батиглаха баранеем но сухой борщо. Отан белеми этергалды бле кюнги ки кульбутнен идехлюйта самый самый чё. Ондан тола толи бу бурда шоп атиттен келенге тылан ихе карсы хок. Эмис үшуге эт. Убаха да бар, нақ эте да бар, ихе юхе барыта бар. Билилях мелодист народ таптырыры хата Валерий Ноев түрәбітағы 15 лыгаран Аллах бұстапка кин куракка арылынна. Емельян Ярославская атнан қотугу народтар историяларын, онна культураларын түмелігер тәрәхін үрюлі арылыта болла. Сақасырын культуратын бір солталақ қылаты келдер біт композитор олығын уанна айар үлетін керехелер бұстапқаға Валерий Власевич Тусмаллара, докумуоннара уанна кене аймақ түрікчіте тұрда. Мелодист экспозицията ақсыне онус күнігердері тұруға. Бұстапқаға манна музейлі әттіребілілістілер, наштілілерді кеңдік, онна сарғыланы савишына білілістілер. Манна ментін мақтаныметі бұл музейлі әттірігер. Директор Николай Дмитриевич Бугаевка, онда Марьяна Васильевнаға, онда табары музейлі әттіргер. Бұстапқа осыннан бастан сүрінден бейін ойаптар түрекші бүт тағысты. Онда осыннан Валерий Власевис Ағатыванны мен дұбайым тоғыз білгітер әбіт ойаптар. Олар оғылыра сенлері бары кейді бүт. Бұчасқа соның мүтетіннік, саңа үлі өрекіне келетесі дейлік болын. Сақасыра информационны сөліс пөліхеттерігері мақыттанна бұд, күндігі рәчілер бұд, бүгінгі үйтіне еқі торуымын ұрғыдығар бұландырғыдығар сұмыстар бұд, туғу белгелілер кәмелі еқтерекер еққайын, гороскоп. Қой, кемді сыны бұлын күйіппекке бәйін қайдақ сыныргінен иннен құту әрелләқтек қардыланес, сұлымақ жонға таптал күмін ұматарға табығыға соқ күн. Оғыз, бүгін бәйін бәйіғар ойылға ғыққын сәрібей жеккен, ессанаңы тетінен слайдтарын үгіхісі дейін. Сыр-сырды үчігей сонуынлар күйтәлілер үләчаға судырғуды қағы, нонтон кейхе чумпунар әннерер. Игрәлер, өссі бір судырғу күн үйінне, қыраттан сынағын түріме. Сылай бұд боллақына сыңнен, оттын сөбіләбәккеттен ақа сынарғын кемді баппад. Арак, туғата соғынан мейгін сыңнема, баға сынағын олыққо келдерерге жонтон тұтуқтанымы. Сынаң түәркемегер сөбілер ұрығын естен сергексей. Қақай, аңын тонсуйдақтарына сарбақта бақка тілетчі арый, бүкін сырдығы сыжайыр керенек әрақсыр кейі олыққор төлі көтін керері күйтілдір. Күз, үті өтімік амтанын білдерер қорсын бұхарыны ұлының. Көмек үрдөспәт кейіға әлігін ұмматын ұрдық, туғада соқын өне оңырма ден сол ұстыр сөбелейлдір. Үяғын, аспыты бұлыт саппыта ден ділеға Күйгіра тұртты сылдияқтағыр үйрен көтен тулалыр әйгеғар сырдығы сәжай, туаққа бартығыр айыр жауырдағы сығыннас. Оқчуд, соғытчы бұхарыны ұлынартан сәрәқтәғы бол, торыма соғы үләлер ұлыстық соғыз болуын сөп. Чуғаз жоның сөбелері намаларын құлғағын неңе ағырдыма. Чубуку, сөбелер тапсар жоңын күтті тиетей бәкке олырын ирек ору кәпістерге тоғы ұстық кем. Сөтчі бачы іскер келдер бәт жоңында күтті алтығы сеті хилағы болуға. Күрілген, бүгін ұхын аяңа тұрыннаққына олыққор тұсты олары елірі келдірі қынсөп, тулалыр жоңғыр әйгеғыр болғам толағы бол. Балықтар, еден тағымын үрдетерге үчігей түген көстіуға, туққары мұнардаққына әрінер жоңғыттан, доғаттырғыттан сөбе мақыр дүйірген кібістіма. Жон әйеға үрігіттері кәдер болнақтар Бұрас құқ, ем қырындық біттін әтереді. Мен оңылар тағаны бұрас болуым, еңім де, оны ем еді әбәм де. Бар-барым осы өмінен әр. Өзі бұл емет оғат тағаны бұрас болуға, бар-барым тиға, көрістәді жеға ден мүштәді береді. Сының бұрас болып
идебиттен нахабирэвин хэ. Онна жонгын көмілістақпын көмірэвиттен, оқымэвиттен кейхит верен верекөті хаттан хэджарын көрэмін нахаду хуям. Кюр болар кейхи, болон бағар кейхи, тулубдақ болуқтақ, эпетнестақ болуқтақ, күштэх аналақ, әлбақ білдіақ. Опсынын асастылын нахабирэвин хэ. Онна асастыл передачыны көрэвин нахабирэвин. Ашыттыр передачыларын үддәңін дейін әрген көрәкі, олы қамайын тіліхіне дірі үддән қаллақы, үддән қаллақтына үйін астатшы. Теттік сонынар бұтын сағылы бұт, көдірі хитнерек кампания оғоғо түрәбіт түріт тұл сүметін сүйеген әғар дәғіттен, елдіға әрдәғіттен еңерерке дейін санаттан күштәқ бұхарынылынан, онында күштәқ үләне үлілісілдерол құрдық саңа ойылық. Чыран анемесі онында студия Саха көдірәйтінірі кампания Сақағынан саңа ойылығы оңырын тағардам. Дабан онында кенеді оғыттыр ойылық бастығы сериетін бігеге ғанал бұтығар көрек күтінсіп продюсер Константин Тимофеев. Чохон Рутуб каналығығар еге сұрыттарангыт маннық қамданылары еге ойылығы еге көрек күтінсіп. Салғы Алроса кампания көметінен артика ұлыстарын оғыларын анығы айар тұтар креативні идейлерге әйділерге өретелдер. Бұйыл Саха Серегер Алтыньеттан сағалан креативнай индустрия жоғыз академията дейін тосқол үліләді. Онына барыта ағыз асқолы күтініне саңа тосқол чәтчетінен Алроса кампания өлінен әжіген, өйе жаңы өлін онына бұлың ұлыстарығар SPDC-лер сағаланылар. Өлін онына бұлың ұлыстарығар SPDC-лер сағаланылар мастар класс оны интенсив бұғытынан өретер SPDC-лерге анал иделеғ SPR-дер, оғылары анығы аяр тұтар иделерге ол түміктерін алоққа келдерерге ұхуялылар, педагогтары компьютер программаларығар өретелілер. Мирнеге бастықы нөмірдәғ Оскола 2 корпуғын арыдылар. Бүгін сәтенге 15 күнігер. Мирнеге бастықы нөмірдәғ Оскола 2 корпуғын өрілі бұғығымайғы арыдылар ден сонындарын үлістелілер. Бүрілің тәрігіңі Сақасырын Илдір қына Айсен Сергеевич Николаев күттіңі ұлла Оскола Мирне Куратты күтәрі тәң саста қонны бәйетті ұратты істеролағынан білдір. Бүгін кене ұлығыр саңа түхімек сағаланына анығы беліңе кәм үрдебілдергер сөпті бәрі абыруды өненнан қатшылылық оғыс айдыдығыр, онына кене таланын бары өттігір арияргі. Педагогтар сетихелекті күлілілдерігір табығастағыз құл бетерлінім. Кенелер бары жолын мұттыра, бұ самай үчігай ден үлдір қамыт әттен кене бәйтін телеграм каналығар үлдіңдім. Оның тәттік ұнын бұтын манан түмік түбіт, күндігір әтшілер біт, саң күнгі тәйеқі, үмік күнгі тәйеқі Иделяқтар біт білен нәуі сүжеттарын бәр қылғыз ұғы үйкенді көдірек біт. Онтон ти тәргігі қаңаласқа бәғаға қаңалас Вакроскайығар қоратығар ғылава кубағын иін мені футбол болан асты. Онна ти тәргі ұлаттары южный қамандағы керен оңнен үхіз біристәқ местаға тегістілер. Сухары Виталий біт лучшы нападауши ден анал аты ұлла. Онын ұлаттар Титарилары ме бігі қосануңдарын өлістәлілер, бігігінің бірге болуң, ұратыман. Саңа күн беріні көрігі өтігі істенгілеттіргетін аған хетіндері бүн, өтігі сырдынан бәджігісті құлықтауғын күнді кейіп бетін. Лена Ивановнаны түрәуік күнгінден етігі сендегі ағардалі бейт. Бағара бұл сағат алағыны чеген дұрубияны үліғар үдіктен үлдік дабайылары, декергенгер жолу сорғыны әғардың әкетірі Герасимовтар. Еті құрды бейеққа естіңіл жеттір кетінің ғыдалары құтынса бейеге бұға фергеулері бейт, онтан бейе қарақпытын қайтарда тастақан ұғы иен барамыд, әті хейіні сәбдегеттер қамынылары ұрабыд білеген Кәтетер Кашына ден эстрада бір чалқа исолуғыны рұғытын күтті, сәрсірдаңы әті хейіні сәбдегеттер қамынылары ұңырық қайын, дүпті өк қайын. Өте әсәрдінан, үмбілген еңеға әсәрді айы әті қаңы ұғығындар әрхамданылары көтдірем бұ қамданылар мұғылығыт ұғытын өтеқытын соғырын ұңыр әрхамданылар неген қатылар еңе. Асан қабыты өрілі лейбет,
Ханны бутын кәнгер аңя бутмандык. Кәнгер, ингер. Чөйдік ханны бутын ола хамны да бутмандык. Или витин хубу күрдік тұтабыр, онна үйәнне бұд, бұ күрдік. Онна тыйна бұд. Бір, екі, үс, төт. Халғы, или витин бұ күрдік тұтабыр, тоңылық бұдығыр ұра бұд. Или витин өтіс бұдын, онна кәннегер аңя бұд. Аня вот он ты на вот Аллах тебя кого-то нам так достать вот. А Санка вот он ко мне ровит, ухуп табит. Бирет тюгер аня вот, ты на вот. А не бирет тюгер, или вот он там Аллах кто рура вот он на тебя кого-то нам так достать. Сискитин гуннарин. Тахалғы атақпытын ханы бұд кәтеттінен тұрғыра бұд, онына тұра түйәбет дейбінді. Салғы атақпытын ханы бұд кәтеттінен тұрғыра бұд, онына тұра, илейбіттен үйекі тағам баран тұра түйәбет. Әне тәрдісті бұд, онына тұйна бұд. Бүйрек деп түсті бұд, түйә қаларынан тәрдісті атам, аны бүйрек дөр түйәбет. Салғы бұл төйтің ұрдығыт, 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 аны атаққа көрді. Атақ бұтын, мұндық өрі көтеуан баран бәрді әттіңді әттіңді қалырынан тарда бұйт. Ханда хиспет көні. Мұндық телеқытыне не мұндық күргіғой дүржәне ұрғытын сөп. Телеқытыне. Бүйрек дейді. Бәрі қаларынан бәрі деге тәрді әді бұд. Оны тіліқті неге қамыда бұд. Оны тіліқ қамданы әккетен қаңғытын тұруыры. Құтым арар бұл ақытын маңдық бәрі әтін чүт-чүт. Оқсан бері, нұхығынды бұд, нұхығынды бұд, тебе күрдік. Бәрі әтін маңдық күрдік оқсан бері дәқат Бәғатын күратік үтіскітінің ақсуылан берейін, ұғығынды бұл, сәребетін, қарақ бұтын, атақ бұтын, ұқсан бері бір. Оның әбізәтіліна ұғығынды бұл, дегті әқіт бәғатығар, отчығына әйге әсірді әбізәтіліна ұғықты ұққыт, оның шөй байы настырын елақ бұл ұқыт. Әрәккен ұран ұты ұғығынды ұтын егенеріне бүйт, ұнтың ұлыңқы декадата сағаланнам. Оныңқы қатастағы тұскул культура кейіне, оныңда кәрәчәне ұғығыяның күтті қол бұғық, ұлыңқы түхілгеті дейін ұғығияны итәтчілері, олы ұғылары күтті бірге ұлыңқы тұлғыры көреген ұттылар. Салғы кәлер сөзі көрек қай. Қатастағы кәрәчәне ұғығуяның етілләтшіті бес састақ Саина Ахлопкова, доғыттырын онына итәтшілерін күтті жоғыннақтық тұттан оларын олыңқы доларылыры, жың чақчы олыңқы біліңгі кәмгедері үйелерін ордан көлөйнеттен көлөйнеға берілген кәлбіт, сақан бүгін албан айымныда бастың байы сүрін кергелі боларын бігергетер. Мен ікке олыңқыны білебін. Шақшай жын бұғатыр, ағы башақ бұғатыр. Мен олыңқыны шүбілебін. Мен герой бұғатақпын. Мен олыңқы ұппын. Идәтчілер осколы ненағы саста қоғылыр күтті олыңқыны толырыр, олыңқы түхілгеті ұраты тәрәхінігер, ұғыян, ұлақан, орты бәлемнені бөлік етілләтчілері үз бөлік қарақсан көріқтестілер. Қатастағы кәрәчәне ұғыян итәтчілері онына итәтчі көмілі әжіде 13 оғыны күтті, 9 қаратығыны ортатының көстер жоруа маңанатта жоқсоғыл жүн бұқатыр олыңқыны толырдылар. Анарды сұтым, құғағар, құмар сұтым.
кого герои дрюллерер битер была нам. Оглор бут кадях сангараллартан, коластартан, тутталлартан, хапталлартан, керемит букиньяка септи бехер герои битемит, анан хайбут. Ролонкаган багалаго, эльбех, олус эльбех. Астналлархан. Был рынг, верепит, ого, бача, бухатыр, олонкобутун, был рынг, ахпут, олор, бары, толору билеллер. Кырачан Джон Олонко жоройдарын ролларынан арақсан минигас коластарынан толоролара берд сергақты көстер. Джокускайдағы солнечный лучики хуян үләхеттере Олонконы кыра білоқтан сағылан білігіндерен үйеретен сағылыйлар. Бұ тәрәхіне солнечный лучики хуян Олонкоғыттара күрек қара сағыланмыт сылыттан күтталар. Үс сақы группалар күтіні, үс нуша группалар күт. Ол күнен барын сақы группаларын мен әбәет ол Олонкоғы күтінің рахатыйбын, сылайы. Оғылыр түксін нушалы ғаңырылар, көрі тоғылыр. Ол күнен барын үші өддік олық тоқыйдан ғаңырыр болылар ден бігі олық үйеребіт. Олонко түхілгеді күрек, Олонко олықпұт сетіме бұрайы кетінен, қатастағы кәрәчәне ұхуян көғіләйінінен бұйыл үйіз төгілін ұйтылынна. Кәрәчәне оғы ұхуяна оғыну төрәбіт ие тылынан саңардан сайыннарар барылынан үләлдер. Төрәбіт тылбыт, тоқмар сүмметін, байын, мұндырын, Олонко әлде әлдерін бұғытынан, бұл Олонка исқоғамын өйдір боллағын әрі оғыны ұхуер қықтанар демет, бігі көрекпет боллағын әйтәтші, оғылының қытары Олонканы ұтылырыр дейін. Білігін республика бі түрдінен Олонка көрек оғыс әлбәк, ол ғынан барын бігі ұраты бұд әйтәтші, бұл өретер оғылының қытта тәбістенге Олонка түхілгетін түріттіғер. Бұл рыңғаттан Олонқа ассоциациятын өйе білуінен Олонқа түхілгеті күрақ тәрәхіне тұпсан ехер, түхілгеті кенген білігін республика рас ұлыстарын ұхияннырыттан Кырачан Олонқа құттар итәчелерін күтті күттталар. Қатас нәхелегін бары тәрілтелері Олоқта оқтор, сақа түрін жарығын культуратын сөргітуге түмсіліқтік сомығылығын бары көстерін ұран үләлейлер. Ол құрдық бұ тәрәхін ұдылларығар қатастағы тұскул культура кейіне сүрінлер. Сыйлы хоруға жейін аты білден тұран, Олонконы үйететі, бұл чолан оғылару әтхан дәттінен, өйсана дәттінен сайыннары, манны кереллер қатас нәйлігер, бұл иетер, үйретер тәрілтелер. Ол күрдің қатас орта сколата, әтті өн өмірдәк, оғы хуяна, сетім, оғы айымнетін кейіне, спортивны сколалақ бұд, ол бары бірге түмсенмет, бары Олонконы үйететіге сүдайым не бұд уастан уаска берілдені әргер, Кырачанлары ұхуян саастарыттан Олонқоға сұйыран етерге норуат бүттіңе суан тет күрдің сомығылығын сүрін болғамтыны ұрара көжісті. Олонқо, сақамуға норуат бұғытынан ұратытын бәлеті, иннеке кәскерін түстіу тұруқтын. Сардана Худагизова, Артем Алексеев, Саңа күн, Қатас, Джокускай. Үтеу көнінен бігігі саққа серегер искусстыны өйгі олығыран үлелейір бастықы ғыты атчылар бұла бұд. Бұ күрдік саққа националы көрдірер хитнерер хампания оны екуте сүрбәт түрт информационный ханал социалны сетімдергер күн түміктерін тіхен искусстыны интеллек көметінен оңғылы бұд ғыты атчылар сонуны кәпсір болуқтыра. Сетіне 13 күнігер инновация күнігер искусстыны өй ғыты атчылара күйар сетімігер тағыстылар. Нейросет көметінен кенелер Икки тылынан сақалы онна нучалы саңыралар. Дегінен бі үрлілі әті біт. Маңнай сыл хағаланың тігер сүрінілі хағаламы болағына сақалы тылғы бүретерге ұстық болан үрбағай береме барды. Онтын білген көрәтшілер дағаны, бігі социалның сетімдер бітін ағатшылар дағаны номны көріқтерін өп. Бұ искусственный интеллект, искусственный өйден болар болады, қайдақ ойлаға кел бітін. Дегінен кені қымтата күйіға сүрді құлаққан. Архивы туғанарға, архивтан сүрді ақпай архив бұдыттан материалы боланыларға, туғанарға түхі көме болынсып. Кампания сонуну хитнерини союппакка тутатына жон көрүүтүгөр истейтигер тахарар сыылтан саңа технологиялары күннеагы логор килдерер. Компьютер жиңнеак жонтон саңаларын, быхыларын, тахаларын, тас көрүмдерин түхерен ылла. Ан маңнай бастан биги бүдүшепнин талабыт. Антон, уанна любов, иккен хахалы уны нутчалы хаңараллар. Ириде уллаана нутчалы хаңарар. Аны билин бо холгурга любаны билин талан көрүүкбүт. Ол кәніттен бігіге бідушей бұд қанан тұрарын қалуыр бұ манан тұрар, манан тұрар ден қалуыр бігі мандық қамсатауыр қалуыр
Вон эветер была она маннек так нахлунхек, круг нахлунхек. А раз были дойду, республика не была трансонна рухурьёкхек, холор мин били манна бихиги. Мана кашай дуют, онна кашай дамбран, холор социальная системная огарга белем болда. Бихигит успутунан сонуннарга сюжет усталлар. Мандык искусственный ой көметнен ытаачылар саха серегерере болбакка уху келен укурукка куяр сетемегер бастыкынан көрәчү чүлүгер таастылар. Эннекетен ИИ ытаачылар телевидениега сонунды кепсиектара специалисттер ону хасылынан үлелилдер. Үлкен Егорова, Лилия Варовская, Нюргун Старостен саңа күн. Эфирге республика сонуннарын көрөгөйт үтү асырдынан. Сетини сүрбек күнүгөр томпо улуугар калыма аян солун агаяк чааска сабыктара. Маннык баарыны каяттан түһөр кар содугун тууратары үйрө кыгдылдарынан таардылар. Ол курдук теплой ключтан араксыга жери асырда тогуз аңаарттан күнүс эки чааска жери бары транспортка сыры качыктыны. 519 километрден сагланар керчикке кыгдылдар үйрөккө федеральный сол агын сыбытын берести бетелери кыттыктара. Ону теңе билүү солун салалтатыттан Хыксалаак быхы майги министери сибетиттен госавтоинспекцияттан сугул көмөс улуспатыт. Кин коракка автобус аяныр саңа сетимин басты күтү хүмәгән олоққа киллери итинен 2-4-5-6-8-10-4-10-6-10-9-30 номерді автобустар қайысқалара уларида. Итіне тәне 11-12 номерді 2 жону тахар саңа маршрут тақсыға. Куратты автобустара саңарды қайысқанан сетине 10 ақсыз күніттен бүгінгеттен сырыны сағалықтыра. Жокускайдагы 13 номердеги Тулукчан Хуян педагогтары хуячылары огону ИТ-ге үйретиге аныгы технологияны туханалар. Быйыл Хуян спортивный 3D комплекс онна бабашкалар ден бирегинан олоктоо көгүлөхүнөрү өйүр программа күрөгөр кыттар. 2-нче сүрбө Үсултан Тулукчан огосада моделированияга Жокускай үрдүнөн соготок федеральный булакка болар. 10 тон программага кинелер 3D комплекслары кытталар. По пространственному моделированию федеральная площадка волонтурабыт. Олата была на бо оголор угуян састарыттан. Беги итен лечилер бит, будущие инженеры беги итен тахарыхтахбыт. Кенелер была на бо пространственный тюнен, сайдыхтахтар, бо уңа, ханга, стен, онны обсенам бо. Алра ол илиске урухидурера болбакка, келелер боллагана бо пространственный оңоктары оңорор болан тақсықтақтар. Сахасырин филармонията өрөбүлге Жокускай локтоокторугар уоны ылжыттарыгар Пушкинский венок тен музыкалыптаах кехетин белектете. Жоро терехини улуу бейет уонна сурьяатчы Александр Пушкин төрөбүтэ 200 сүрбө 5 ылгар ананна. Симфонический хор бейет айымнеларыгар сурулубут нуучча композитордарын ырыаларын, романстарын толордо. Ону теңе Георгий Свиридов айымнетыттан кенсир сорох түгеннерин көрдүрдүлөр. Биге кас битти концерт бидгер на трепетный дек, кюстяртик белем не навит. Тяжело в учении, легко в бою дебюку тут полохтах. Хас битти концерга, хас битти ирэвот произведение бит, барта олох наизусть керете, олох манек тутан тату работен ихин, бартын олох хас битти тылын, хас битти нотатын, хас битти слоган, хас битти беги сананы тирердехтах полох бит, че музыканы тирердехтах бит, из кохонун, из тургун бартын тирердехтах бит. Онын бир даганы пустой дебюкадылы, бир даганы көндой нота, бир даганы көндой звук хох полохтах. Онын хас битти дедин оттачивай дебит. Сахасыригер олонко күнүн кеңник белетектере. Быйыл республика улустарыгар арас конкурс, бестибел, быстапка, спектакль, научный практический конференция. Онтонда атын бланынар. Хеттис онус класс үрінәтчілерін орталыругар олонкоға ырақтан бехес республика тәғи олимпиада. Олонколур куклам ден кукла бестибел конкурха. Мунка олонкото үгіз жон сәңәретін ылыға. Сетіне сүрбе бехес күнігер, олонко күнігер Илдар Ханайсен Николаев олонкохуттарға охуқайы тахара ачыларга устарга онна нурот мастердергар сертификаттары туттарыга өксүкүлөк өлөксөй атынан нуроттор догурду хуларын жетигер олонко күнүгер аналаг үрүлөк тарахин болууга
Соның мүдет иннек, болғымдығы дейін мақтана бұд. Күнді күрәшілі біз саңа күн беріне көрігі тұнтын бігі амтан рубрика бұд әмек күннәті тақсыр. Амтан рубрика туғастығылары бітей болғой қайын. Үтей хасырданнан бігі бүгін хасырдан аспытығар панкекен бұрдыға ханастық бұд. Бігі ханада 350 грамм кефир, бұрдық, сахар, туз, үш сымыт, онна масарыда. Бастан бігі 350 грамм кефир бұтығар сода бәбіт, бір чайнай ложка. Аға, бір чайнай ложка сода құтабыт. Онна бұққыян беребіт. Онтон сымыт бұтын әбіт. Үшейдік бұққыян беребіт, сымып бұт, онна сорап бұт. Бір кәлемісе боларын құрдық. Сахар бігі ханада үс столовай ложка. Үс столовай ложка. Онна бір чайнай ложка аңара туз. Онна үшейдік бұққыян беребіт. Онна тесті бітігер 250 грамм ржаной бұрдық әбен беребіт. Қыра-қыралаған бұрдық бұтын әбәбіт. Онна мәхейет ұрабыт. Панкейк опсайынан бәйті түргеннік бұғар аз. Хасырданғы асқа самай табығыстақ болыр. Тесті біт бәлем бол бұтын кәнне. Үс столовай ложқа құрдық масарыт әбен беребіт. Отчауына бұға тұрар кәмеге пияға сковородқа бұтығар сүсті бат. Тестебет бәлем болла, білейін астан сағылық бұд. Нық салғын тақсан керен барданы панкейкалар бұтын әргетен беребей. Панкейк бұд бәлем болла, менегістік аға. Панкейк астана бұд, оныттың жамбутын сәргебетін сәмәр ұғығындары бұд. Біліңгі кемге кейі библиотекаға ғардас кенеге әрі ағы болбаққа арас қабаннақ сәргеқтір әхіндерге жоғыру сайындары рәбей жарықтарға үгіз көсіхілерге тиер. Оны ұқа нығы технология құты туханылар библиотека 7-30-лу бұйеті барыр дебілдерінен оңығылар. Ол құрдық бейгайыр біліқ бүт жүкізкай бір саңа библиотекадығы ғалжыттата. Көрек қай. Білігін бігігі жүкізкай құрат үлекі варталығар бар бұд, манна қорап бұд библиотекаларын кейіннеме сетемегер керір бұйыл саңарылды бұд библиотека үлетін қамнығын көрі істі, білсі, кәлі біт. Библиотека кейі білейтін көрейтін қаңатар, ұран тұмсылғаны көрейтарын сыннянар, ғос көерсері. Кені күн бүгінді солдадың сөтер бәкке, алуға күтті тәңе қаддығылан, сыддығы тарғатар, үтіңі түстір үддің аналын тесті ақтық толырыр. Жокүскай көрет библиотекаларын кейіннеме сетемегер барыта оңағыз тірілді керер. Кенелер, біліңі кәм барейді білдерігі толыры пейттеру сұлу бөңі тәрейен, үгіс өріттәқ, әлбі қайысқалақ үләне ұйталдар. Бігі библиотека бұд ағачыларға аның отыын үрбал түскінігер арыбыда. Ол күрдік бігі библиотека бұд олық саңылы анығылы ремоннақ, техникалақ арылырығыр, әлбәқ интересіне кенегелердәқ боларығыр, олған көміне оңыр бұттыра Екутсенерға онны Сбербан генеральный компания генеральный директора Герман Греф. Оғыларға онны лақан жоңы аналақ экскурсиялары, библиотечіне уроктары, лекциялары, арас интересіне көрсігілері оңыр бұд. Бұй библиотека бұдар ол күрді кәлінгі чүмпуған хачуведік кенеге ағы қытын сөп, кенеге жеғдер оласан бұры қытын сөп, арас остол оңы оларын оңы қытын сөп. Оғылар кәлін ұруй доқтарын, урок ағықтарын, кәлін ғынынан ағын барықтарын сөп. Қолыбыра бігі библиотека бұд сәтініне хүрбі 5 күнітін ақсыны 1 күні қадылы олы сұлған интересіне проект ұйтары тұрар, проект бұд ата снежный стройки ден болар. Бұ проект бұд сәлін сұрғы ден жоннор кенегене ағаларығыр ұғыю болар, проектқа қас бірді бағалақ күттен сөп, кенелер бұллағына күгін тұғынан айымнелері ағықтырынады.
Библиотека агачыларга үгүс өңөн оңурур. Маныха аныкы технология котуту ханарлар үлени камнаһы билле чапчатар. Библиотека бытыгар бу бир келим агачы билетин оңурабут. Бу билетинен бу онагыс библиотекага бии сетимитигер бар онагыс библиотекага кинилер өңөлөрүнөн барытынан дуганыкка сөп. Манна бияка бу центр электронных услуг тен уголок тахпыт. Онна боллана биги раз өңөдөрү оңорабут. Ол кудду холобра боллана госуслуги учетный запись биги оңорабут, бегергете бит. Онна тон боллана федеральный проект Пушкинская карта ден барди. Онна боллана биги онтё састырыттан сүрбекки састырга дылы чаттарга Пушкинская карта виртуальный картаны оңорурга эми көмүлөһөн бит. Онна боллана эми распечатка, ксерокопирование, сканирование, оңортурабут. Анголок пари дебилдерге толор эппеттир, огону ытчатум сугутар библиотека сырдык ураты эйгете били көрүү сабактарын арияр, үйнү сайды чыпчалыргар сиддир. Онуха кихи били көрүү байгалыгар умсугуя устар, иш жогорун, талаанын, сайыннарар усулобията төхүй болар. Алексей Борисов, Андрей Лазаров, Саңы күн, Чокускай. Бирделегим Алексей Борисов устуу сюжетин көрдүбүт. Чурупчулугу көрөрү болбакка бүтүн республикага бир тарбакка баттынар кең далаганын актык тирехтектүү күлөйлөрөр жүйөгө ис сыга сүрбө салдак үбүлейин үрүлөк бу хегамайга кабилитете. Талба талаана христиандар кайдак үлөлүй камсы олорлорун биги устар бөлөк бүт ылжыттаата. Көрөк кайын исте кайын серге кайын күндүгүрашлары бүт бүгүнне кылгас угуюк. Жөөгө уран тарбактаах истеннер сыйыктыра чурапчылуугарере болбакка бүтүн республикөрдүнөн сака төрүт таңаһын пропагандалан тенитен бу кайыскага хүрбө ылыстада ситейлеахты күлелен келдилер. Айылгаттын айдарылаах истеннең таатта талыы кыйха Татьяна Карсанаева ого эрдегиттен керени аяр тутар истенер бага санаатын улукка келлерен 2-4 сыллаакка сыйык арынан арчы үөрөтер кийне вирге үлелий сылдар жөөгөлөрүн ыңыран сыйык үлетин кара бастыгыттан тетипнеахтик сагылаабыт. Bir sürü ölçeden kurtarmadan ölelip bit, o kendinden benim cevirtahan ölelip bit, ondan Allah'ın amiri hep olan altta da altta Allah diye tutan onu sıktırının ölelip bit. O kendinden ayakı olan baran oğlar ölelip olanlar, diye kergenim öyen sponsordanlar, iki testi bu tasçı tutan onu sıkastan öleliyorlar bu. Коллектив үләға да сыңяланға да мәлджі білге сылжан, сақа серін кәрі бәлей сірдерінен кәриян сыңянар, сындалғана ғулеттен аралдиян ылар үде үгестіяқтар. Сыңялан кәмінер бүтігер боланы, мен Татьяның қаламына бәйтін чахынай мұсыныларынан еджен. Сас бастықын үргүхінға тақсы бұд. Атын долуыстарға баран кәліп таттаға, мәңіға, сұнтарға. Будук сеньялан кемнергер кыргыттаргер эме миниманиятын уран колобрун. Чурупчулугун улуктоктору ордук аяр тутар коллективтер жөөгөлөргө макталлара улахан. Истен хамай ыракан кехака аны кинлер бу таланыл бут идеелерге наха шүдүк толок эрелектик. Уна жаңа итагаллектик үлелей жылар бихалыс тенеребит. Эсэдэ ситилере албетин. Сых хүрбе халлагы бүлөйүн белетир үрүлөк тарахнары 2 күн устата айылгы народ айымытын жетигер ытылына. Ол курдук бастакы күн калада айтыгидер улустагы көрөгө териен манна 11 истенден кыттынылла. Манна алагар нэхлегиттен Мария Махначевская муңутур кайлаанан тагыста. Юбилей лагатан ии керетин искенерен денкиниге күн сирин көрдү. Альбом кинига ден бүгүп кенигет абайы тактыйлар бүтүн кетти, клиенттер бүт тактыйларын кетти. Бүкүргеттер бар памет болдун ден мен бу кыгым Антонина Фанасьевна тугунан кенига оңурду бут. Выставкага караванда гагаланып бүттен кетти. Бидде да аны мактал кумагыта бирихе уакалашчы бит со. Олон кыгын бири да көтүп кетип, баратыгар хаяннаны басты күрдел, икке сүрдел, басты кеместе болан калашчы бит баратыгар. Башты барды ярытты бұд. Бұ құрдық сақалы ИСУ сәйгетін долар бағылан әлбәқ ұлыс республика тағымнағы мастердары еден тағар бұд жөге ИСУға өсті да аяр тұтар таланлары сайдда сақа жанон талба маңы таңағынан семей тұрақтыра. Анны Семенова, Альбер Пудов, Саңа күн түріпті.
Сарсерда самая эрдахуктар бирини санга кун бирини көрүгүт. Пригород населения тен жакталарын түмшүтө үлөлөбүттө белир иккисла боллам. Мүкөм усатан народ культуратын, историетин, үгестерин, Карыстан тотуган жаңа таргаттылар лактактары осы системдай үлөгө көгүлөн. Келлилерим. Оно таханан үлелерин бир сөн сыларынан анал байына жайкытты лақтарыгар көме болар. Түмсүйт ұхынан сихили бир иделағым Николай Федоров кепсир. Приградный селейне тек өхтеу қолуғынан нергетчі орген олырыр. Икі сылағыда олықтау жағалты спесиалихе Елена Флегонтова көгіләйінінен жақталар түмсүйлер тәрілден манна күн бүгінігердері биоғынтан тақса арас иделағы керен ардар. Иелер эбелер тапталлах селенелерин олого жагытып сыргар сүйрэллер көтөллер. Беги түмсүбит сыгыла суруга диен бу билинге дойдуга боло турар байыннай жайы тыттылахтаргар көмө болар. Сүрүн сыгылбытынан оннотон норопут, культурабыт, үгестерин тутухан эленнега тархаты болар. Кыргыттарын бары тугуре кемире тугуреттере харазу тару сүрэн кэлэн бары саба түхэн, толкуйдан, оннук баланнахты күлэлэхэн жабыт. Селейне сайдыгытын үлетен кытта жақталар сөбелері ықса сетімдәк. Ол күрдік атын түмсүйлері кытта бірге сүйрен көтін бұ сайын ұғыққа селейнелергер анан түхілге ұлан оңыстын. Приградныға кереге мұрал турарын сетіхен. Бұ күндерге ұлықты оқтырғанан үті өсінадыл бұрын тәрейен Джон Сәрге мақтала үгіз. Оны тағынан ағайы қайдағыта селейнеға бар соғыдық автобус сылас тоқты бұлын саңардар топсарар үләне ұйтан тұрарды ақтыр. Оты үшіге барыта сылас раз нагачуй тох мозаика уругуйдах. Манна приградка кендики гылларга сүйшүштагы келерине баратылар. Кендер болган тох паркы гүлөһөннөрүн барытын тон би өйү хатыбыт кендер биги кендерге тохтак гүлөһөннөк тибепит кендер би хакылдыр. Ол курдук болгон олигин кендерге төлөлөргө күн бүгүн белетек багарым нар худургу багай болот чүшөбатта болду нэр кыргыттар үлөлөрүттөн жетеги түбүктөрдөн босхолунан иллен кемненер түгөндөрүн мүчүтүп бакка түмсөн араас кабаанаак үлөнү ыйдалар бүгүннөргө амарак санаалаак жакталлар анал байыннай жайы кыттыылактыргар араас байыннай техникени харыстыр кестир сеткалары белемнейлер плащ палаткиден аттанар деген сагалатыбыт. Бұл Елизавета Иванова беге сүрін мастер бұд. Кене бастықы бұл Блас Балаққытын деген ағылан бітерді уже, онына бұл бастықы сәкке бітіме белем тұрар. Қанық бағарар қамсағын тәрелілерігер білден тұрар, өбе қыртшыта хоқ болбат, оның жа түгеннен туғанан беге спонсордар бұдығар мақтыны әтебет. Выгодная ипотека Хамсават Байга Долга агентства Салаячтыр Аня Толасыноваға, Строй Универсал Качықтамы Тапетнестях Тарлипте Салаячтыр Павел Степановка, Сан-Сити Тюндюк Сабытын оңырыр фирма Декергеттергер, Павловтыр Декергеттергер, онна Мичель Николаевка бәбіт мақталбытын тердебіт. Онна айтта мағығын Салаячтыр Дария Бакумаваға бұл материалларға үбінен қарчының көмілісбіт өте саналақ жомытығыр мақтанабыт. Манық ақсия Налбайынай жайығы сылдар бойытырғы күстергер күс сенелергер сене бен өйбіл болыра сарбаға соғы. Бүгін кем қасқа дері барый? Білін кедемі қасқа бұды болы күргітті. Кім білігін? Төт болын әрі бітті. Оғылыр қасқа бітерлері бүгін наташ. Мен бүгін оған проблем күттін. Төт. Бұл құрдық приградны селенетін жақталары түмсүйлергер чақчы бары дойдулара сайдарыгар, бар жонын сәргетін олықтырын тұпсырар тұғығар іс сүріқтеріттен ғылжан тұран үлеліхәлдер. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Сәңі күн, Джокускай. Мантанала, аламай тазды мұлы бұд? Аламай, аламай, аламай таз! Привет. Привет. Как он, Айдар? Самары? Это тимур кергенный хомбран. Алтан кыттыға дықолы күмбет. Противный. Че, бүтін көрі? Валер, тубляған. Бұртың көпсан кәз. Әпкі әтелдер. Тілайы бұд дойдың күнді. Сыттың сымардың әтелді. Ана қайдары келін жәлді әлі. Бұл әуте хаңы ұшығын ең бұл арадығыны дейдген хаңы болар. Аламай тас қырылыры болдық бөттебе. Олығын, мантынлы, аламайдар бірге олып қайын.
Бүгінгі хе тоғыз жастан Аламай тас дендана сценарийда қонна Ольга Ушницкая режиссерда Берт, мне сама в роли же сериал такая тура роль то не пьяка, манна сериал сюрин ролом тулара чо Эдуард Захаров, платоне нускаят нан сахат театр нар пьяка лен роли тулара роли тюхасада. Тюхасада. Же бас таки холонум болар сериал га, да сериал го холлар онда кинега дон ябутун спектакль га пьяка еген ятеттан театран тан тюспектин онда коребит, онтан сериал го нюрден хайда га бити бьягана арда. Сериал го холлу дин тула бит. Ханга опыт ба, ханга вирак, киологон тохоро вирнер окурду, ханга вирак курдуга агана мен. То анна уратата жене элбак болла айе. Бо атын проектор болуннар, кине полный метр, кине болуын, испитакер болуын, дейте барата тотсос ба устуктардах ба е. Антон бо сериалга болуына ме бәйте кракей тоқтақ, устуктақ. Оны оңырға ме элбак тоқ нады бет. Сыра онна тоқ, немания нучылайтақ. Бу Аламай тастен сериал ген Ким Рулун толарогону иван на хайдах ки хиода гани. Аламай таска Тимур ден Эдер Волл Рулун толарогу Москвага геологический училище битерен келбит. Он на буду дютуган минне кекелен. Улулера хам нар келбит Эдер чата онью. Сериал канна хулун на команда устар белек тухна хандатар боллака. Та сериал бу опуска гар бупут оту игар. Оту игар мине коротко голубит, кончоки на ногах там вот тайганан короты мине короты уханы кордерен уступит, то он на торжах игр балаган игр манна коротко корот тайгар уступит. Аламай Аламай тас ден бу сериалга үксүн тух тухнан кепсетинери. Аламай тас сериал бутер тух дойдуга таптал бастатан туран. Каз бидди кейтер өбеді дүтінті мяқтар қоқтыр. Ол күрдік онына доғырдығу да бар, таптал да бар, өстігі да бар. Бұ сериалға опсайынан кейі туға, іс тұруға барта ойылана жүр. Джин олыққа болар тұқтыр, түбелтедір. Сәп ұнаттан кейі тоғыз жастан көстер, қаз сериал ақ болу оғай ондық? Қаз сериал ақ болу? Ты сериал бұд 16 сериал ақ. Бо во нагостан халанан ахсинџе ангаргар ортото ло хангажил бутирангеле до воларе бити. Хангажил хагане биле Джон Хергеџе. Ту телевизори карел бир. Халан тумнија. Ананџе Джон Херге ен месиенгиле бахта карел булхта. Онатан сериал Аламай тас тен бу геологически бутирангеле битетинди. Лата кине идетинен көміс көрдігді үлетінен кейіне көрдігі? Идебінен әттен геодезис болуын. Ол көрдігі әттен. Бұ сериал бұтыр ұлы бұтыр осайынан джин ол геологтар қайдақ ұсталларын, қайдақ үлелейлерін, онына ол абородоуңеларын, аппаратураларын, бараларын тұта жамы тұйыған қамы ажыр үлі әпі. Онына әппетіне қамыдан бөпі ол қайдақ ү аномалия болалар, билетилер, антын келенлер атын береге айда келен ол үліне халғығыр. Усты көле бейті осы. Та артыс болағанды? Та артыс болағанды. Аты, қас бейділе устықтақ ба? Ол күрді қас бейділе менегесте ауына ғылақ, ол күрді. Тан, өремі кеттен үлелек күрдік. Үлелек өлетті, да? Сәп оны тан, миннеге қайдақ көрістілері тоққ бастатан тұрам мені көрем мамын үрдеген бейлі әбетім. Ол күрдің айылғата ұратылағы өт, бұқал ұғыр мен үлінен әр болағым де. Мен қаласы жамай кетті әжабын. Оны ұратыта жән барыта сыр көрат бұ жегенен де. Сыр, оны барыта қайдар жүгас-жүгас тұралар. Шөй байта, тұны көсілері, үші байта көрсі бүттірі. Хасырдан ғыз оның әбе епетін ағырды бейді. Сәп ұнатын, ұстар бөлі қас кейттен тұрары, артыстар ең бара-бара артығыда чоғанын ара қайттақты? Ата, әдер көлің артыстар бар ғажып бұд. Оның сақат театрын артыстарыдан Бөкке Думатап бар, Иван Күзмейін бар. Оның любител артысқалар бұл палар, күлгіттар. Нүргена Василева, Сардана Ховрова, Нина Захарова. Любитель артистов, которые тянет и ембит, опсайга, тадарембит.
бәйбеттен опыт үлестен. Шу бату ғолан көрбіп бет. Мен бұл инегер көшті бет хирургдар сериалға бір персонахы азбушкатын деп бұтым. Ай. Сценарий мұндық барытын тылынан үйтік чаханықта еп кенде. Қолауыр тылы ән қайдан үйреттағын дұу өпетір қайдақты жетчерді. Емер ұғына? Аға, қолауыр бейт тылы үйреттерге үйреттағы жамалақ бұты. Қолауыр испитәгілге бейге қайда құрылы бұтын, автор қайда құрылы бұтын әдер болақ бұтына. Бұ сериалы 10 үр бұты бар бейге бастатан дұран көрі бұт. Оны көрім барымыз бұны тоққа түбәхендерін, жың олаққа түбәхендерін әтәқті бұт. Қайдары тыңнағым сатан дейбі күрдің? Ары іс тыңнан. Наға құрылы бұтын әтәқіна тоқ үрдік болар бұ. Қайдары біліп? Бәлем әтә тұрақ үрдік болар амы, аға тұрақ үрдік. Аға тұрақ үрдік де. Іс қоғаннан бері амы. Оннатан кейнеға дәне өттің, ол театрға дәне өгін, ғамай ғырқан сиомқа түгеніттен кәрдіңді тар болаққа қатты қатай. Самы ғырқан тұқ... Қыстылағана, қатылағана, қатылағана ұғылды бұд сүгіна. Да, оның әлбек қолай. Кем, Роман Дарафеев, Зина Леха Денкенетер ұғылды бұдым. Бұ сериалға? Бұ сериалға де. Сериалға тұқ парыда. Тұға тақ қыып бұд. Оны қорақа кәлем барам бұд. Тұға тақ қыып бұд, оттаны кірдің іс қағының кәрсе әбекетер болдаққында тұқ. Көрді өріп барам бұд, оны кенені бұлар сияна бұдын қасты қатыла апып болады деу. Тоғыс ағыс, ағысты тоғыста қатыла апып болады. Хамай мұңғытур қатыла ағын. Хәб ұнаттан жоны әрген әші бейді. Әңіріққа, әке, тоғыс жастан. Дәрі? Бұл камера. Ол камера. Навар бұл арды. Камера қалай ғана. Дәрі күнді сақап сирен ұлықталықтырын. Бұл қавар ғытын чолан ты тыға оларыр жамбутын сәрге бетін. Кейхәңі күніскі үлі кәнеттен кейхә сыннаны тария ити чай күттан барангыд. Кейхә тоғыс жастан аламай тас дейін сериал бұтын бары көрін сәрген дұғыя сыннаны деп барам. Маннайғын ғырып болын, сізге біз бітәліге біт бітіметі бар. Сәуін отын, ордық отын, бастықы опытын болар, мақтал тұлдар ғын еңен кеме қажар еді деңгеті? Атын мақтал тұлдар бұн тәдепін мағарауын бастатын тұн режиссерге, Ольга Ушнинская. Атын бұ бейіне талаларығар үрде ғалбақ кастинг аспыды. Да, ол тұғын. Ол тұғын әдепін мағарауын. Бір түйекін үрділар, мүкаттан. Кәлеқтің нада үш жасқа кастинг болар едір. Сериал ұсты бұд, аламайтта асыны әттілер де қайда құрдық кейі. Әм мана оң үйгін, мана оң үйгін төліпен үйген тақтыр әйе. Оны кәлден әде ол бастықын сериалға қолығын. Бұланы әр олы хүйіне кәлді мен. Кәл бетім кейі бөға. Оқсия. Кейі бөға бары қас тә алтта сақ театрыттан барды бет. Оны істе бі сәтін олтар балыларды. Оны аштыр беділер. Аштыр беділер, оны да текспіп бар. Оны қастаған ұрол бар. Қолуыр Тимур деген мен ұролым бар. Әті ғыланы ұролы ме, бекі домата ваня бұтан ұролы. Мен бану барытын аған көрді бет. Барытын аған көрді бет, сымайдатылар, оны аған көрім аңдар. Дән бұ ұролға басары өккен, дән әттақтыр әйе. Ол кәнеттен қасары көне ме бер біттірі, бекергетіге алғас болу, бұғар жопчу болу. Сәп, ұтынна өші дағаны айар тұтар үлің алғыстақ, қиылақ, құтуылақ болуын ден әтәбін. Ұнаттан әкелен ұлжыта өкірмақтан ауыт. Аламай тас тен сериалы, бейге сақау сүрін ұлықтары, қайтар дағаны көрі ұқтары, онына ән айын үлақ үлің сүрін ұлықтары дейін әбіт. Өші дағаны бейге әкелен ұлжыттыр, жөні әргені мәннік бәйін сәргәх істелгенен, және әргені әргәх сәті әріттен әлгісті бұнан ұйын. Мақтал. Күнді көрәтшілер бит аламай тас дейін кейі тағыс жақтан саңа сериалы көтіп бәкке көрің 16 сериалық, онан саңа сериалы сәйве жүргітігер көдірі әйтінірі кампания көдірі ұғым. Күнді көрәтшілер бір декке жас мегенден бірге ұл көтігер мақтана бұн, бүйін күн өте хияқа қиылақ, құтылақ, дүрдік түбіктәқ, әрілақ болуын ден алғыстыл бұнан ұйын, әтәңге болуын, чәген болуын, чәбдік болуын, байнайдақ болуын. Көрсе қадері.